tlingmi cuan tuah lawng hoi cim len lo awk in. Zing ni ceu dawh cer lian ni tlang ka rak hmuh tawnnak Zanlei ni nu liam lai khua ka rak cuanh tawnnak A tlang chung chuak cer tikik te niftin ka nunnak Ei khi rung tlang khi ka zum har e. Hru le tum a til hrawn caan ah rung tu ka ṭawl tawn e. Nawi kuang hrawn le tiva lam zawh caan ah thingthli nuva in ka cuanh tawn peng lam ka neh zong in ei a khi rung tlang khi ka zum har e. Ei khi rung tlang khi ka zum har e. A phen ah khin zeidah um hnga tin ka ruat ṭheo tawn. Zawngphei hrawn in tlang kan liam lai kha. Tian lai mitthli mang ṭa bia hmanh ka ma pau kho lo. Lungsian lo hnu lei chit lio. Mitthlam a cuang a cuang atu tlang a le hnu a let in ka cuan ṭhan cang. Ei khi rung tlang khi ka zum har e. Tlang chokhlei le rampar dawh phunkip in a tlingmi cuan tuah lawng hoi cim len lo awk in na pom phei cung cin rung khua hung hlum ṭan awk ah tlang aw keimah lei i her cang mu. Ei khi rung tlang khi ka zum har e. A phen ah khin zeidah um hnga tin ka ruat ṭheo tawn. Zawngphei hrawn in tlang kan liam lai kha. Tian lai mitthli mang ṭha bia hmanh kan ma bang kho lo. Lungsial lo lei chin lio. Mitthlam a cuang a cuang atu tlang a le hnu a let lam in ka cuan ṭhan cang. Ei khi rung tlang khi ka zum har e. Ei khi rung tlang khi ka zum har e. A phen ah khin zeidah um hnga tiah ka ruat ṭheo tawn. Zawngpei hrawng in tlang kan liam lai kha. Ṭian lai mitthli mang ṭha bia hman kam a bang kho lo. Lungsiat lo hnu lei chit lio. Mitthlam a cuang a cuang atu tlang a le hnu a let lam in ka cuan ṭhan cang. Ei khi rung tlang khi ka. Se tuzan ah ka hin Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna. Zan May ni 21 zarhpini zan tiang Pathian nih kan miphun dohthlennak kan cawlcanghnak ah lam a kan hruai i kumpi kum 20 le kumpi kum thum chung kar kan hlan cuahmah a si. Hi chungah kan miphun vialte thaba lo tein le kan ralkap vialte hna zong nihin ni tiang hi a dik lomi a hmaan lomi ral kan tuknak ah nihin ni tiang hmunkhat te ah thawng kan i thei ṭi hna, bia kan i ruah ṭi hna, cuticun kan ral hmunkhat te ah kan tu ṭi hna i nihin ni tiang hi bantuk caan ṭha caan sunglawi kan ngeihmi hi kan miphun zalonnak ding caah kan Pathian zong nih a kan serpiakmi si rua te kan ruah i tuzan caan zongah a kan zohtu vialte le kan phei a kan lengtu vialte nan cung zongah kan i lawm hringhran ti kha hmasabik ni ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Tunai ah kan hla nan ngeihmi te kha nan theih ṭho lai ti ka ruah i vei ah Rungtlang phen ah khin zeidah um hnga timi hla a si i ṭha tein vun ruah ṭhan ahcun zeidah si kan ti si ahcun zei ruang dah Rungtlang au thawng hi kan i sak kan ti si ahcun Rungtlang au thawng hi kan Chin ram i Hakha khualipi ah sullam a ngei ngaimi tlang pakhat a si ti kha vun chim ta ka duh. Hlanlio kan pupa hna nih Hakha an rak tlak ka lio hrawng ahcun khika hmun ah rung, rung le met an timi hna sinah Pathian an rak theih hlan i thla an rak camnak hmunhma a si. Cucu hmunhma cu Ne Win cozah thongkha zakua 40 kum riat a vun kai hnu in phundang ah a vun i thleng i sorry mah hlan ah cu ka zawn hmunhma rung le met thla an rak camnak hmunhma cu kan siangbawi te an rak kai hnu in khika hmun ah cun rung le met ti kha a vung lo i kan vailamtah tung kan rak phunnak hmunhma a si. Khikha vailamtah tung kan rak phun i cuka hmun ah cun mino vialte an rak i nuam i cuka hmun ah cun Laimi phun i kan biaknak a simi kan nunphung a simi hmual a langhnak le hmelchunhnak a langhnak hmun tlang pakhat a si. Ne Win cozah vung kai i cuka hmun ah cun cucu tlang cu a mui a vun i thleng ṭhan hoi i para ceu taktak kha Ne Win cozah a kai hnu in a vun i thleng ṭhan. Cuka hmun ah cun para lawng hmanh si loin atu ah cun ralkap vialte cuka hmun cun vei ah khua an sa i vei ah dai u lo cu kha ti hlah nunphung kong ah biaknak kong ah tiah cuka hmun cun hriam ngan he hriam hme he an kan tlerh i cuka kan tlang sang bik a hlan ah kan tonbia rak ṭialnak kan pupa hna nih rung le mesin i thla an rak camnak le Pathian nih an i thlen hnu i vai biaknak an i thlen hnu Khrihfa an si hnu i khika hmun i vailamtah thung zong cu atu ahcun tleu herhur in khika hmun ah anmah cozah atu ralkap cozah hna nih hriam le nam in an kalpi mi an para muisam ah vun i thleng. Cucu vialte rungtlang cu a au kho bal lo phundang kan chim ahcun chim caan a um bal lo rel caan a um bal lo. Hihi rungtlang hi a yawng aa thleng lengmang mi rungtlang a si timi chim caan a um bal lo. Cu a si caah Hakha CDF supporting team nih rungtlang a au ṭhan cang ti kha kan ti cucu ti cun atu rungtlang au hi a hram kan i thawknak si ti te kha tuzan caan zong ah vun chim ṭhan ka duhmi si. Hihi rungtlang hi kanmah Chin miphun vialte kan khualipi nih a muisam dawh te i a cuan ṭhan hlan lo paohpaoh hi rungtlang hi au kan i tim ti zong kha hika hmun ah vun chim ka duh. Phundang kan chim ahcun kan dohthlennak a dongh hlan lo paohpaoh hihi rungtlang hi zan fate kan si khawh tawk in hika hmun ah sorry zarhpini le zarhkhat ah ningani le zarhpini zan hi kan si khawh tawk in au ding kha kan i tim peng ti te zong kha hi hmasa bik te ah hika hmun ah vun chim ta ka duh i tuzan ah rak kan zohtu vialte le rak kan online ah rak kan lengtu vialte share le like van kan pe u. Cun hika hmun ah vei ah kan phei zong ah khan follow kan tuah u law tu i cuti te cun hi kan tlang aunak cun kan miphun dohthlennak le kan miphun zalonnak le daihnak kan hmuh hlan lo paohpaoh hi nan tuah khawhmi paoh in hun kan bawm u ti zong kha vun chim ṭhan kan duhmi si. I a hlei in tuzan hi ka hin khuallian kan sawmmi ummi Dr. ka hin Bawi Uk Thang a si nan theihmi si lai. A bia zong hi bia roling tampi a chim. Amah pumpak a phei zong rak tlawng tawn u law. Hika hmun ah Laimi ah kan pa kan bochan bakmi Vaurawng a rak i sem lio, lio te zong in biatak te amah cawlcanghnak hi a biabik si ko rua ti kan ruah. Cuticun he a rak vai ah a rak cawlcangmi kan bochan takmi cun CDF an siah CNA an siah cun ka dang hmun dang tampi tiang in bawmhnak zong an rak pe. Zan khua dai it lo in hnget lo bakin a pawcawmnak rian tuan hlei ah hiti hin rian a rak tuan mi si. Tuzan ah amah ton lai hi kan i ngaih ngai te. Vui dang zong ah liamcia caan zong zeitik dah kan i ton khawh te lai ti hi kan hngah lengmang mi si. Tuzan zong ah ka hin Rungtlang au thong ah kan ṭhutpi i a cungah tampi lunglawmhnak kan nei ti kha vun chim ta kan duh. Cun tuah vei ah a kan zohtu vialte nih hi tuzan i kan biaruahmi hmun tampin ka vei ah kan ti khawh tawk kan i ruah lai, a theih khawh tawk, a hngalh khawh tawk amah bak nih amah pakhat si lai a kan share lai i cun ka hin comment tete in biahal a duhmi nan um zong ah vun kan hal piak u law hika hmun hal awk a ṭhami um si ah kan cun hika hmun ah comment tete zong kha kan rak in rel piak ve hna lai ti zong kha vun chim kan duh. Cun kan phei ah kan rak tar cang i Laitlang lei zong in kan CDF ralkap an kan telpi lai tiah kan ti nain ka hin lai ṭhat lo ruangah khan an kan telpi kho lai lo i tuzan cu amah nih ṭha bik in tiah ka hin Salai Dr. Bawi Uk Thang nih ka hin caan a kan hman piak caan a kan hmanpi lai ti te kha kan vun chim tak ka duh mi si. Tu cu sial le ka hin vai ah nan peng le nan tlang Hakha Hakha nan peng le nan tlang si zong ah nan Facebook i nan phei cio si zong ah share vun kan tuah piak u law cucu karak ah hin iang iang nih hla vun kan sak piak lai i cu dih cun kan caan kha kan vun peh ṭhan te lai. Tu cu iang iang sin ah caan kan vun pek ta lai. U Thawng caan na ka pek i ka lawm. Tuan caan ah Rungtlang au thawng tlang au kho ṭhan ding in lam a kan hruaitu kan biakmi Pathian i min thiang ka thangṭhat. Tuan caan ah Dr. Bawi zong na caan tampi na rian tampi tuah ding tampi lak ah hika na rak kan leng ve i kan i lawm tuk ti kha vun chim tak ka duh. Voikhatnak sak ding hi hoi rawi ti si lai. Zumtu hna kan nunnak ah buainak a chuahtertu cu lamhlapi in a rami ral an si lo. Khat le khat bia phai in dawtnak he kan len ṭi hawi. Kanmah he aa naih ngaimi an rak si tawn. Kan thazaang dernak le kan chambaunak biathli hngaltu nih a kan do caah chunzan in kan ai hram. Tuva bangin thla ngei ning law cu a cung sannak van ah ka zuang hnga i harnak thlichia le tilet hna nih phak khawh lo buainak um ti lonak hmun ah ka va ding hnga i Cuka ah cun harnak petu um ti hnga lo. Zumtu hna kan nunnak ah harnak kan tonmi hna cu a chia tiin kan ruah awk an rak si lo. Tukforhnak kan inmi hi kan chunglei nunnak muidawh kan zumhnak fiantertu hna an rak si tawn. Tukforhnak kan inmi chung i luatnak petu Bawipa nih a kan ven caah teinak kan hmu ko lai. Tuva bangin thla ngei ning law cu a. Iang iang kan i lawm taktak si. Na hla ṭha, na aw zong ṭha, na cungah tampi lunglawmhnak kan nei ti kha vun chim ta ka duh. Cu ti sia cun kan caan kan peh lai i ka hin kan chim cang bantukin ka hin Dr. Bawi na kan telpi khawh caah na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan miphun nih kan i bochan bakmi hna vaurawng zong kan pale nan si. Cu chungah a hlei in nangmah zong na biatak khun rua te kan ruah. Na cawlcanghmi vialte kan zoh dih tik le zan fatin vaurawng in na ṭhut ning le nangmah pumpak in na phei tiang naa tuah i kan miphun dohthlennak i bia na chimmi pawl zong kha pakhat hnu pakhat kan ngaih i na phei zong kan rak in leng tawn ve. Hi chung i na cawlcanghmi vialte kan zoh dih tikah nihin ni vaurawng i a cawlcanghmi naite tiang i 5 million tiang hrawng kan hmuh timi hi khuaruahhar taktak si. Hi bantuk thinlung put nan rak ngeihmi le hi bantuk nan cawlcanghmi vialte hi kan miphun nih upatnak kan i pek hna ti kha vun chim ta ka duh. Nihin kan dohthlennak ah a biapi taktakmi tangka lo in zeitin hmanh in dohthlennak hmai kal kho ding si lo. Hi bantuk chungah hi zatzat nan chuahpi khawh le a hnu lei in zeimaw caan Hakha CDF zong nan kan bawmh i ka dangdang zong nan bawmh hna i CNAC zong ah hmun dang ka dang tampi tiang nan va bawmhmi hna kan rak hmuh tikah minung tampi an thaw chuak lai. Zeimaw caan humanitarian tiang hna zong bawmhnak nan pek hna. Hi vialte kan miphun vei ah hi bantuk rian nan ṭuanmi hi vei ah nan i pumpeknak dah lo le hi bantuk miphun nan dawtnak lo le ram nan dawtnak lo in a chuak kho bakmi si lo. Nan i pumpeknak le ram le miphun nan dawtnak cungah kan miphun vialte zong i upatnak kan i pek hna ti zong vun chim ta ka duh. A hlei in Hakha CDF zong kum fatin te ti awk in nan kan bawmh. A liam cia caan zong ah tlang nan kan aupi. Tangka dollar ting tuk in nan kan hmuhpi. Tukum zong ah ka hin Farsen Bo project zong ah biatak tein nan kan aupi ṭhan. Timit project zong ah vaya operation zong ah nan kan bawmh. Ti man tuk tete nan kan cawlpiak nan kan canghpiak mi cung zong ah a hlei in nan cungah kan i lawm tuk ti kha hika hmun te ah vun nolh tak ṭhan ka duh mi si. Mati sia cun ka hin tu tu caan cu nangmah caan kan i pek lai nangmah sarem ning in vaya vaya minute zong kha vai limit kan tuah lai lo nangmah sarem ning in caan vun la lo nangmah sinah caan kan i peknak va si lai. Si si. Hmasa bik ah ka Rungtlang team Rungtlang Authawng tuanvo ngeitu nan dihlak cungah upatnak kan pek hna. Nan cungah pumpak zong kai lawm. Cun ka huap khawhmi kan miphun min zong khin lawmhnak bia khi chim ka duh ve. Zeicahtiah atu kan dothlennak hi mah le zawn cio in pumpak in siseh, chungkhar siseh, khua le ram, peng le tlang, khoika zawn paoh khan ṭuanvo kan nei dihmi dothlennak rian a si caah khan atu bantukin Rungtlang dirhmun in biatak tein nan rak cawlcangh venak hi kan rak hopoh nih kan rak theih ciomi si i kan i lawm. Upatnak zong kan in pek hna. Kan ṭuanvo ṭuanvo ni ṭuanvo neitu Rungtlang team si u cucun ka hlasak lei in kan dirkamhtu kan nungak pawl atu lio ah hihi a kal thil kal ning te khi si. Bia le hla hi Laimi nih kan chim kemh peng mi a si. Atu bantuk caan ah hin biatak tein thazaang i pek kan hau hna. Bia in biatak tein biahmual nei kha chim a hau. Kam khat hla in tu ah hla phuahtu hna nih hla ṭha ṭha an kan phuah piak i cun aw ṭha hna nih an kan sak piak i music tum thiam hna nih heh music zong kan tum piak i cuticun kan kan cawlcangh ning hi hiti hin a si awk te khi si. Nan cung khan keimah pumpak zong kha kai lawm tuk, upatnak kan pek hna ti kha van chim hmasa ka van duh i Rungtlang au thawng ti cu na van chim biahmaiṭhi na van chim mi ah khan ka lung pakhat te a hung ummi cu hika keimah hi America ka phak ka tlawmpal ah hin hika i kan pa bik a simi pakhat Pu Lian Uk nih khan i Life Forum timi le Rungcin timi kha a rak um i hika kei ka umnak hi Maryland, Washington DC area si i kan nih hika Washington DC area cu vawleicung pumpuluk admin an tlaihnak a si caah in hika hrawnghrang hin media pakhat kan dir a hau. Laimi dihlak kan hrawm khawh dingmi zeicahtiah Rungtlang Hakha hi kan Lai miphun Chin miphun kan capital a si i hika hmunhma hin kan Chin miphun huap in voice kan neih khawhnak hnga ding zeital khi cu movement pakhat tal zeital a um ve a hau ti khi cu saduhthahnak a rak nei i cu he pehtlai cun atu i rung le me na van timi met khuabo timi khi a rak ummi Mekhobo timi cu Rungtlang a sannak bik a chip i khi a sannak bik te tlangbo te khi a si a kan ti cu ahcun cu min thlir cun Mekhobo timi biaruahnak forum zong khi kan rak tuah kan rak tuah i zeimawzat cu kan rak kalpi i cu Mekhobo cu keimah pumpak zong nih khan khakha moderator dirhmun khin ka rak tlaih i zeimawcan caan cu kan rak kal le mah kha Lai Forum le Rungcin le Mekhobo timi kha a rak si i Mekhobo tu kha cu Washington DC base deuh khin kan rak kalmi kha si i cute cu ka lung ah a hung chuakmi kha a van um i asinain kha media kal ning khi a van i a van i thlen lengmang tikah kha saupi cu khi a van work ti lo le atu email group e group pawl tu kha cu atu i Facebook a hung um khan cun Facebook in a van thlen cang i kha cu ka van chim ta duhmi cu i Rungtlang Hakha cu Chin capital a si tikah khin Hakha zawn Rungtlang dirhmun in lamhlapi khua cuanh i cucun lamhlapi vision tampi neih piak i miphun ca hin cawlcanghnak zeital kan neih hau timi khi saduhthah hmuitinh cu rak si. Le atu ah kan dothlennak hi hohmanh nih helawk ṭha ti loin khua zong nih a tuar i ram zong nih a tuar i minung nih in fak khun in kan tuar i cu caan cu dirhmun kan hong phak tikah atu ah atu bantukin revolution timi dothlennak cu kan duh zong duh lo zongah kan van ton taktak cang tikah hin atu ah hin minung a simi paohpaoh minung lungthin a keng taktakmi paohpaoh nih hrial awk a ṭha ti lomi dirhmun kan hong phan. I Dr. Sasa nih khan rak chim atu kan dirhmun cu do or die timi na cawl lo ahcun na thi lai timi kha kan si cang ko e. Cucaah cun ya ya len ne timi kha kan naihniam bik i hi faah te hna, tuhmui te hna, namtong te hna, a zeizong te paoh kha hriamnam ah canter in kanmah chungkhar kan i vennak siseh, khua kan vennak siseh kan hman a hau ti kha ti atu kan tu dothlennak khuapau dothlennak a hramthok te khan a rak chimmi te tu tiang hi ka philh kho lo kha i kha dirhmun kan hong phak tikah do or die timi cu na cawl lo cu na thi lai kan cawl lo cu kan thi lai timi kha si hohmanh hi a um sawsawh kho dingmi kan si ti lo i kan cawl cio hrimhrim kha a van hau dingmi dirhmun kha a hong phan cang i kha bantuk ah khan a mikip cawlcangh a hong hauh tikah khan a bik in miphun pakhat ah pical deuh in a dirmi a bik in capital te hna a simi Hakha Chin Chin ram ah cun Chin miphun lakah cun Hakha dirhmun cun akha Chin miphun huap khan pacan cu ngai khan a van dir ka van hau cang. Cucun myohne cio zong ah khin mah le myohne cio i myoh a simi thong status a ngahmi nih khan cun mah khan nih khan peng aiawh vialte zong khan i ṭuanvo kha van i khinh van hau cang. Khuate cio zong khan mah le zawn cio khan ṭuanvo kha van i khinh cio van cawlcangh cio kha a van hau cangmi dirhmun khi kan hong phan hna. Mah lio ah khan dothlennak rak thok hrawnghrang ah khan hopawn kan van theih cio mi si ko i tlawmpal te van van khi van phawh ṭhan ka van duhmi cu atu i hopaoh nih khan kan ruah lo ning tuk khan thil a van si tikah kan reng sang cem kan miphun nih reng sang cem ti i hngar cem a simi doctor hna nih CDM an van tuah. Cucun kan mino tete generation Z kan timi generation Z kan timi hna nih khan ralhmai suang bak in kutzung thum thlir khan kan ralhrang hna kha an man doh hna tikah khati khan thil kan man ton tikah i aming ayala khore an ti hna i rak rak kan zultar an ti hna i a thaizing ah along la along la tho ba an ti i an ruak kha khuazei khuaiṭan rak rak tho he cu pungsan khin an an ruak bak hna kha biatak te khin a tho khin va tho rak hau mi dirhmun kan man phak tikah khan kha dirhmun kan miphun mipi nih hin a zeite hmanh in celh awk a ṭha ti lo kha tuar awk a ṭha ti lomi dirhmun khi kan hong phan i kha tikah kan mipi kan ningpi khan kan miphun ningpi khan ralhrang lei a ṭang a ṭang taktak mi ralhrang minung dah si lomi ralhrang minung a simi dah ti lo nih khan cun hi dothlennak lungput hi kan duh zong duh lo zong khan van neih cio kha van hau i kha tikah i A hmasa cem ahcun Bunaka nih khan a rak chim rua tiah ka ruah i mah kha kha i ngaro ma ngaro ve si de timi ka kanmah varung team ah khin Genevieve Sui zong nih khan rak kan chimh lengmang i kha ngaro ma ngaro ve si de timi kan nih cu bochan awk zeihmanh kan nei lo. Mah lio ah khan R2P ka ti rak si i R2P timi cu responsibility to protect timi hika UN nih a hman tawnmi kha hi bantuk i mah le mah zeihmanh ai veng kho lomi hna UN thazaang hmang ram miphun mipi va ven piak ding dirhmun bawmhnak te hna kha zeital a phan kho hnga ban timi kha kan saduhthah kan thlacamnak a rak si. Asinain a fiang komi cu mah kha R2P timi hi a taktak ah hin a si kho lai lo ti kha cu keimah zawn in chim ning law keimah pumpak nih cun R2P timi hi a uak taktak lai lo. Cucaah cun R2P timi hi kanmah mipi kan si ko. A bik in Pathian nih a kan zaangfah i Chin miphun Lai miphun hi ram kip ah ram ṭha ṭha Pathian nih a kan kuat cang i cucaah cun kanmah Chin miphun kanmah le kanmah te bak khin thazaang kan i pek hna i thazaang kan chuahṭi hna i mah le zawn cio ah biatak tein kan cawl cio hi R2P cu kanmah hi kan si ko ti hi mah lio te khan kei cu ka bia ka rak chim pengmi kha a rak si. Le atu tiang zong mah kha a si ko rih. Le mah hi R2P timi kha kanmah bak hi kan si. Kanmah nih kan bawmh hna lo a si ahcun hi UN kan ti, US kan ti, ASEAN kan ti, hi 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 bawmhnak taktak kan ral hi tei khawh ding phun zong ka si lo. Dothlennak timi cu vawleicung tuanbia ah khoika ram hmanh nih an dothlennak hi anmah mipi ram neitu nih hin ṭuanvo an rak khinh zungzalmi si i midang bawmhnak i dothlennak tuah timi hi ti ram dothlennak phunglam an ti a si balmi a si lo. Dothlennak cu mah le zawn cio in ram neitu nih tuah tawnmi khi si i zeidang thil bantukin tangka phalh in tuah khawh phun zong khi a si lo i cucun midang va fial phun zong khi a si lo i midang hong kan bawm u ti bantuk zong khi a si lo i dothlennak cu mah thisen mah nunnak bak in rak tuah ciomi khi a rak si. Hika ah Obama chan lio kha rak si i Iraq Iraq cungcang ah khan mah kha America ralkap kha Iraq ram ah khan kan thlah hna lai maw kan hmang hna lai maw timi biahalnak kha a rak chuak i ram mipi hi an rak buai ngai. Cu lio cun President Obama nih khan Iraq ralkap thlah kha a rak duh hna lo mipi nih khan an rak mawhchiat ngaingai. Mah lio ah khan a thaizing mah kha biakhiahnak a rak tuah thaizing ah khin America ram mipi sin khan NPR timi radio ah khin reaction tampi ka rak rai cu ahcun a fanu a fapa ah ralkap a simi paohpaoh nih hin cun an rak duh lo khakha hi ralkap thlah kha an rak siang lo. Anan amah fanu amah fapa ralkap a si lomi paohpaoh nih khan cun America ralkap hi Iraq in thlah ding a si ko timi kha an rak chim. Le zeidah an rak chim tiah cun dothlennak timi cu hi bantuk hi cu America ram ca in kan fanu kan fapa hna hi cu kan sian ko hna an nuan a thi zong an thi awk si ko an nunnak zong an pek awk si ko asinain midang ram dothlennak caah kan ralkap hna hi kan siang hna lo ti kha a tlangpi in an bia khi a rak si. Le ka chim duhmi cu dothlennak timi cu ram neitu bak nih tuah ding si timi hi ani cu an rak i fiang. Le tu kanmah zong kan Kawlram, kan Lairam, kan Chinram ah atu bantukin dothlennak dimi kha hrial awk ṭhalo in kan cung kanmah sin a hung phak tikah khan kan chan he ai ton tikah khan Asian te hna, UN te hna, US te hna, Tuluk an si ah kha pawl vai bochan tuk timi kha bochan i an kan bawmh kha cu a ṭha ko. Asinain teinak ding tiang tak ahcun bawmhnak kha teinak tiang a kan phakpi kho ding a si lo i cun cucun kha bantuk hna bawmhnak kha teinak ding tiang i kan i phakpi dingmi khi i fahsak ding khi a si duh ding zong kha a si lo. A ruang cu a hnu ah khin an kan holh chuah khawh cucun khi a phunphun khin a khunji timi khi zeimaw khi hmailei ah khin miak mai zong khi laknak an kan hman khawh. Cucaah cun Bu Chawng San zong nih khan luatlaji a rak lak lio ah khan atu Commonwealth country an timi dana tahaya kindo luatlaji a rak ti a rak hal pengnak cu a rak hal ding ka kan i fiang cio lai. Ka bantukin zeimaw ti in hnawng cu timi ti a ummi freedom kha a rak duh lo. Zia cu kha bantuk kha hnu ah khin pakhat khat hi kan duh thimnak taktak a si lomi ka rak um lai ti ka rak phang. Le ka bantuk khan dothlennak taktak timi ah hin kan tei ko lai timi promise he ruahchannak le thazaang chuahnak taktak a um ko a si ahcun midang vai bochan len kha duh ding ka rak si lo. Le atu zongah hi kan dothlennak boruak hi tu tiang dirhmun kum hnih kum thum lam kal kan van kal cang i hi ah hin mipi nih hin kan i fian ngaingai kan ruah awk ngaingai a simi tiah ka ruahmi cu mah dothlennak timi cu ramdang vai bochan len hi duh tuk ding si lo, uar tuk ding si lo, bawmhnak cu kan herh cu kan herh tuk ko. Asinain kanmah kan cawl khawh ching ahcun kanmah mipi ram neitu tu nih hin a neitu lungput pu taktak hna usih biatak tein cawl ko hna usih. Kanmah kan cawl thlu hlan paohpaoh han cun ramdang UN an si ah US an si ah ramdang hi bawmhnak hi i rinh tuk rih hlah usih timi hi dothlennak timi lungput umtuning khi cu a si i cucaah atu tu tiang kan dothlennak kan kalnak lamtluan kan van zoh tikah kan fanu kan fapa hna minung tampi nih an nunnak an pek cang, an thisen a luang cang, pum tlamtling lo dirhmun an phan cang i atu zong minung tampi nih a thi cian pei kan i pek ko cu an ti i tu ah hin ralṭha ngai in thaizing kong ah thaizing zong ah a thi kho, hmaizarh zong ah hin vawlei ah a um ti lo a um ti lo khomi ka si dirhmun in atu ah hin ral a hrannak bik ah khan an neih chun hriamnam te he khan atu ah hin kan ralkap hna nih hin an cawl cuahmah ko rih. Atu in kan hriamnam ai thlau tuk ti an theih ko. Minung lei kap in cun hi tei khawhnak thazaang taktak timi hi mipi lei kap ah hin a tlawm ko, ruahchannak a tlawm ko bu ah khan a herh cu te timi lungput he ralṭha ngai in le cucun i huam ngai in i siang ngai in an i pek cuahmah ko rih tikah hin hi lio ah hin kan mipi kan dihlak zong nih hin dothlennak timi a sullam taktak, a lungput taktak hi kan neih dih cio a hau i cu bantuk lungput he kan cawl cio, kan ṭan cio, kan mah le kan zawn cio ah pumpak in siseh, chungkhar siseh, a khua in siseh, a peng in siseh, a tlang in siseh, a miphun in siseh, a ram ram pumpi huap in siseh, kan cawl cio hmasa hrimhrim kha a hau i mah kha kan cawl hnu tu ah khan ramdang bawmhnak tu hi secondary choice, secondary option ah khin kan chiah dingmi khi a si i hi zawn te hi kei van chim ngai van chim hi fak nawn te van chim ka van duhmi cu si i atu ah hin tu tiang kan kalnak neh le nang lamtluan kan zoh tikah hin mipi hi duhthusam in saduhthah ning in kan cawl rih lo. Kei cu keimah ka pumpak ka hmuh ning si. Cawl cu kan cawl ko, cheukhat cu an cawl taktak ko, atu ah mah le zawn cio in fakpi a cawlmi an um ko. Kan ralkap hna an i pek ning hi an i pe taktak ko, an nunnak zong a dih taktak i hi hlei i pekchanhnak um ti lo ti tluk khan an i pe ko. Asinain kha lio ah khan ram hi teinak cu hei duh ve ko ṭung i cucun teinak vision zong hei ni ve ko ṭung in teinak bia chim ve ko ṭung in cuti ngaingai i a cawl rih lomi ram neitu lungput a pu taktak rih lomi ram hi ai hlan i mipem sathlai ti bantuk i lungput a nei rihmi ram hi ai hlan i bantuk i khual bantuk i a um rihmi puaici pritat kan ti lai maw khi bantuk audience bantuk i a um rih i thawngpang dide a ngai sawsawh rih mi zeidah an lawh khi khi zeidah kan lawh cang timi hnu hmai le hmai tuaktan lawng a huam ngai ṭung i thazaang taktak a chuah rih lomi hi kan tlawm kan tampi rih. Cucaah cun hihi tulio kan dothlennak caah hin a poi ngaingai mi hi kan dihlak te kan cawl lo ahcun hi ral hi tei ding ah khin a foi a foi bak lomi si. Asinain kan dihlak tein lungrual tein kan cawl a si ahcun dothlennak lungput he kan cawl a si ahcun hi ral hi tei ding ah Pathian zong nih khin a kan khaukhih piak cia piak ciami mit nih a thah cangmi teinak khi a hei lang chung cangmi khi a si i cu karlak cu kan um. Cucaah cun hi a hmasa bik ah van chim ka duhmi cu hi dothlennak lungput timi hi kan dihlak te nih kan neih hrimhrim a hau i do or die timi kan cawl lo ahcun kan thi lai, kan lo taktak lai, kan ci a mit lai i kan miphun ci zong a mit lai i cucun kan ram ci zong a mit lai i kan biaknak zong hi khi a lo lai. Cuticun minung nun man nei lo, chuah man nei lo, chan rel man a nei ti lomi, chuah chan a nei lomi dirhmun kan phan lai. Cucaah cun kan dihlak tein dothlennak lungput he hi dothlennak rian ah hin kan i tel cio a hau timi hi cu tiang cu van si ko rih seh kai lawm tampi. Kan kut vun beng to seh. A ṭha taktak khi si. Ka hin Dr. Bawi na kan chimhmi zei kan ti lai dohthlennak i amru kan timi dohthlennak timi hi mi nih rak tuahpiak awk a si lo kanmah bak nih kan doh i kan thlenmi vei ah a si hau timi na vun kan chimhmi kha vei ah vawlei cung ram ṭhawng vialte nih an ram ah nuam tein khua an sak khawhnak an rak i thawk cio ning a si. Tuzan ah na vun kan chimh tikah hin a tliang khun ti ka ruah, a fiang khun ti zong ka ruah. Zeimaw caan ah hin kum hnih hrawng kal kan hlang i kan thaba pah rua ti ka ruah lio caan a um kei zong zeimaw caan ah cun khua ka ruah caan um. Sihmanhsehlaw atu bantuk i fian ko le hngalh ko ah hin cun vei ah zei kan ti lai. Kan ram hi kanmah tein ser i kanmah duh ning te bak khin sersiam khi a haumi thil khi si. Tahchunhnak vun pe ta ka cun Min Aung Hlaing cozah pawl ralkap pawl nih khin thih ngap bak khin an tuah i an tuan i an kan uk peng ko cu mu. Nihin tiang khi an kan uk peng ko cu zei ruangah an tuah ngam ca khan a si cu. Cu ve bantukin kan miphun vialte zalonnak kha dingah kan tuah ngam ve la kan tuan ngam ve lo ahcun kan i biatak ngam ve lo kan tangka zong kan pek ngam ve lo kan nunnak zong kan pek ngam ve lo kan inn le kan lo zong kan pek siang ve lo ahcun kanmah te duhmi cu kan ngah bel lai lo ti khi vai ah na vun chim khin a vun ka fianter chin lengmang i cucaah cun a hlei in tu zan in a vun chimmi te dohthlennak cu kanmah bak nih kan doh i kan thlenmi kanmah duh ning tein kan ram zong kan miphun zong kanmah duh ning tein kan ser awk a si te na vun timi zawn te ah khan ka lawm taktak si ti te kha vun nolh tak ṭhan ka duh i mati sia cun ka hin vai ah hlasaknak lei ah kan vun ngai kan vun kal rih lai i vei sinin ka hin heli sinin hlasak kan vun ngai ta rih lai i cu di cun kan biahalnak kha kan vun peh ṭhan te lai. Ka han rak kan zohmi tete kha share kha vun kan philh piak hlah u. Tuzan a kan zohmi minung 80 90 leng nih nan kan zoh pakhat cio nih nan vun share khan cun tampi si i tuzan caan ah ka hin vei ah share le like te zong kha hun kan bawm peng u ti zong vun chim ta ka duh. Kha tu cu kan heli sinin hla kan vun ngai ta rih lai. Siseh u thawng ka lawm. Rosung Jesuh Khrih timi hla si lai. Kan ram le kan miphun caah saduhthah kan ngeihmi cu hihi a si maw ka Pa Thlarau ṭhanghnak kan pe Thlarau ruah kan pe Aa hngilhmi Khrihfabu hi kan ṭhang dih ko. An ro an car i an thi dih cang. Bawipa lo chung i facang hna zong Titaitu man an um lo. Cucaah Bawipa, kan ram ah mangṭam a tlung i rawlṭam in kan fak. Bawipa aw na fale ti le rawl loin nau nuar bang in ngam khawh loin kan ṭap ee kan ram damnak ding caah kan ṭahnak mitthli kan hnawt cang law Bawipa kan damter ko cang. An ro an car i an thi dih cang. Bawipa lo chung i. Thluachuah nangmah kan in duh ram le miphun caah rosung Jesuh Khrih an ro an car i an thi dih cang. Bawipa lo chung i pacang hna zong teitu ma nan um lo. Cucaah Bawipa kan ram ah mangṭam a tlung i rawlṭam in kan vai khat le khat karlak ah remnak um ti lo. Nahchuahnak le entainak hi chia a hrang. Na theih bal lo sualnak tilian ah kan pil maw Bawipa kan zaangfah law kan damter ko. An ro an car i an thi dih cang. Bawipa lo chung i pacang hna zong titaitu hohmanh an um lo. Cucaah Bawipa kan ram ah mangṭam a tlung i rawlṭam in kan vai. Heli kan i lawm tuk na hla ṭha na aw ṭha kan i lawm tuk. Sia cun ka hin Pu Bawi lei sin khan caan kan vun kal lai i Pu Bawi caan kan vun pek ta lai i mah nih herh ti ning in caan vun hmannak si ve lai. Ka aw. Sorry si. Pu Thawng ka lawm. Pumpak ka manh pah lo i Rungtlang Au Thawng he min kepsennak zong sau pah ngaih zong ka vun ngai hna. Tuzan ah ka hin kan far le kan nau le kan sa pathum nih an kan ṭhutpi khawh kan i lawm. Cun hei cin Dr. Bawi hi cu vaurawng ah nan hmuh lengmang mi si. Biachimmi zong tunai ah ka hin Pu Thawng nih chim cang bantukin biaro ding tampi nan theihmi kha si. Sihmanhsehlaw tuzan hi kanmah Rungtlang Au Thawng kan mipi hna sinah a hlei deuh tein siherh bia vun kan chimpiak ve seh tiah kan vun sawm i khatlei zongah ṭuanvo ngei pengmi an si ko nain hika han caan a kan pek piak khawh caah kan i lawm tuk ti te kha vun chim ta ve ka duh. Hoi ah biahalnak pakhat tein vun tuah ta ning law Dr. Bawi kha tuan na vun chim Lai Forum Rungcin hrawng Lai Forum hrawng ah khan na catialmi pawl he ka rak rel pah tawn ve. Cun hleicin biaknak lei kong na hmuh ning pawl le cun na pom ning hei ti ko seh. Na ṭialmi pawl, YouTube link na thlahmi pawl ti bantuk khi ka rak zoh ve tawn ngai. Tu cun chim in seh piangthar ngai ti phun ti khin piangthar ngaimi na si ti phun khan chim ding kha si hnga. Sihmanhsehlaw atu dohthlennak a vun chuah tikah khan tu bantukin vaurawng ah kan miphun dohthlennak caah biatak tein tlang nan kan au piak caan nan hun pek tikah hin pianthar interpretation kan tuah ning kha aa lo cio lo i a cheu nih pianthar mi piangthar mi nih cun mi kha ngaihthiam ding tu bantuk dohthlennak zong ah khan dai tein um ding ti bantuk i a chimmi zong kha um si tikah khan tu he mi cheukhat nih cun ah Doctor Bawi he a piangthar rua kan rak timi hi rak piangthar lo ko rua hi ta ti ding phun hna um dawh ding phun kha si cang ko. Voi ah mah kha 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 vialte paritat tampi na ngei piangthar tiah kan in zumh hei ti ko seh kha bantuk in atu bantuk ai bantuk dothlennak i hi tluk tiang in thazaang na vun chuah khawhmi hi piangtharnak tlamtling kan hmuh ko caah kan miphun dirkamh kan herh ko ti caah ka ruah caah si tiah maw na kan ti lai maw? A hlan in na pretat pawl an thei lomi sin zong ah khan pianthar le ral do cu a tlai lo tukmi maw si tin na si ti pawl kha nangmah nih kung kan chim kho lo kan i lawm ko hnga. Ka van chim colh lai maw? Wa van chim colh ko. Pu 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 Bawi Pu Bawi Pu Bawi Lian si varo zong voi tampi kan in tong cang le si amah a chung zong ah hin mu kei cu hika dothlennak i amah le tikhaw tawk te rak cawl cio mi rak chim rak rel cio mi tha rak chuah cio mi cu upatnak kan pek dih hna mu nangmah nanmah zong tu hi pumpak zong ka kha nan cung hrimhrim keimah pumpak zong kai lawm ka van chim ko van tu tunu hla kan sak piak nu Haley Haley zong kha na cung kan lawm mau rong zong ah kan van sawm pah lengmang kan sang i nam lan zawn cio in nan ti khawh tawk cio in awla zai he miphun caah atu lio hin kan miphun nih hin kan stress ke cu kan vawlei zong a stress ka ti kan khua a stress kan ram a stress i entertainment zong kan hau i ram ṭha ahcun TV channel tam zoh cawk lo in channel tam tor le cheng an nei hna i zoh cawk hmanh si lo kan ni ram ahcun channel pakhat te media kan nei hi ko si la li le hrawl lawng te an kan chim peng khan ngaih deuh le kan stress deuh deuh an hlasak mi pawl khi kan ngaih si le kan huat an tlai deuh deuh i a minung a ve zoh lo kha ṭha deuh le cu bantuk lio caan ah atu ah kan celebrities nai ti ko hna usih mu kha kha nan si khawh tawk tein miphun ram ca entertainment mipi thazaang peknak ca nan dirmi hi a sunglawi tukmi nanmah zong nih khin i uar u i uang thlar u hihi nan ti khawh chun mu a sunglawi tukmi nan talent kha miphun nih a herh tuk lio ah mu atu i America tina cu an herh tuk lo cu entertainment an herh tuk lo cu kan nih cu kan herh taktak cu tu ah khin a herh cemmi kan si nain ti kan nei lo kha bak mu ti zero bak si tu ah khin cu hi bantuk herh tuk lio dirhmun ah kan nungak dawh dawh hna nih aw ṭha ṭha hna nih hla nan kan sak piak mi hi nan sunglawi tuk ti zong kha ka ka philh sual lai ka ka van chim ṭhan ta duh mu ka van tanh ta duh le ci kan Pu Bawi Pu Bawi Lian biahalnak kha keimah zong hi ci kai hal ngaimi ka si ve i van chim ko ning law keimah pumpak zong hi Bible siang ka kai cuahmah i i mah ve ning law ve ah i master degree pakhat khi dih ding dih diam dih diam ding ka si cang tlawmpal deuh ai duh cangmi ka si le mah hi anan ting bak khan tlawmpal thil ka van zoh khan ah ka ngol hau ka ti ka ngol bak ka ngol tu tiang ka ngol le boruak a that deuh si si le pe than ding tu hi kai tim ko ale cucu mah kha ka si an kai mi kha online khin si mu online khin si master degree hi si kha keimah pumpak nih ka si khawh tawk tein biaknak lei ah thlarau lei ah hin keimah ca zong siseh ka ka minung ka ka hoi kom Khrihfabu ca siseh ṭhahnem santlai zeital si hnga maw tiah khin mah kha Bible siang kha ka kai ve i i atu na van na biahalnak kha ci na chimmi kha hmaan ko keimah pumpak zong kha ke kan kum khua zong hi van upa pah ve cang le zeikhom si hmanh ah zeidang thil hi cu vei kaltak pah cang ning law vei thlarau lei ah hin ka nunnak le ka caan ka thazaang hi zeizong te hi pe cang ko ning ti khi ka keimah pumpak ka ruah ning ka si. Le asinain ruah lo pi ah tu bantukin zanmang chia bantuk in dothlennak boruak nih khan atu i kan ram cu a van tlak tikah khan tunai ka cuan ka chim bantuk khan hohmanh nih hrial awk ṭha ti lo kan cawl lo ahcun kan thi dih ko lai hi teh timi do or die timi dirhmun kan hong phak tikah biaknak minung thlarau minung va si le si lo nih khan atu a khan lai rel ti lo le cucu hika ah tahchunhnak ah America America dirhmun in chim usih law America ṭawlhai te hna an rak tuah lio ah zeitluk in dah dothlennak ei thongkhat zasarih sawmsarih kum li kum nga kum ruk kum sarih kum riat kum kua hrawnghrang i an tuanbia kan rel ahcun zeitluk har in dah dothlennak hi an rak tuah ve timi kha America history a cawngmi a relmi nih khan cun kan theih pah dihmi khi si ko. Le atu ah i atu i Laura Carson kan nih Lai miphun nih cun Laura Carson i a tuanbia kha kan rel pah cio ṭheo lai ti ka ruah. I Laura Carson i a, a pa kha a pa kha uh, dothlennak ah cun a rak kaltak hna i chungkhar zohkhenh har tuk an si lio ah khin hi lai lai holh cun a changchia kan ti lai mu nga ngakchia khi zohkhenh har her caling bak ah khin dothlennak lio civil war lio ka rak si i kha khan a rak tlau tak hna dothlennak a rak a rak kal tak hna i kum hnih chung bak khi a rak kal tak hna i mah lio ah khan an rak har tuk ve i ei awk hmanh rak nei lo. Cu lio ah cun hika vei ah khin Spanish lei misual deuh pawl hna nih khin ka an duh paoh hin an rak kan nehsawh i ṭihmi hi pakhat hmanh an kan nei lo. An duh paoh an lut men, an chuak men, kan neihmi thil an duh paoh an i lak, an ei an din men, kan zuatmi satil zeizong zeizong hna hi an kan thahpiak men. I an ṭihmi pakhat cu kan uico lawng an ṭih rak ti mu. An tuanbia relmi an theih ko lai. Le chim ka van chim ta duhmi cu ka bantuk dothlennak lio ah lio ah khan an rak ton ciomi khi si. Le an rak ton ciomi si i mah kha ka kan nu bik thlarau le kan nu bik a simi Laura Carson te chung zong nih khan an rak tonmi khi si ko. Le khakha mah hi mah hi hi ram ṭhangcho hna nih hin an rak ton cio ta mi lampi an van ton cio mi khi si i dothlennak timi herh ahhin cun mah le zawn cio khan rak i tel cio dihmi khi si ko i dothlennak le a chan ai tongmi nih dothlennak a hrialmi hi cu minung minung tling cazin ah hin khi ruah khi a si lem lo. Thil um ti ah hin hi thinlung tling, thinlung pical, thinlung puitling a neimi an si tiah khan ruah a si lo i zei bantuk hmanh va si hna seh law dothlennak an ram nih an ram an miphun le an chan he ai tong komi nih dothlennak lio i a hrialmi ai tel lomi bantuk cu thlarau mi zong a si ko lai, zeidang kam khat le mifim mithiam zong a si ko lai. Mah ka bantuk a hrialmi kha cu hi miralchia kan mi miralchia ti hmanh nih khan a tlinh lo ngai ti cun hi mah ṭuanvo a hrialmi minung hawi hawi lungcan lo deuh khi an si ti kha vawleicung tuanbia dihlak nih khan a chim ciomi khi si ko. Le cucaah cun atu biaknak lei hoih zong in atu ah America ah hin kan van hmuh fian awk ah ka van duh ngaimi cu atu America cu dothlennak fakpi in rak tuah cang caah khan an lim cang an nih cu an lim cang i constitution ṭha tein an nei cang i mah nih khan zeitluk har in dah constitution an rak hruai tinak hi tahchun a tlawmpal te van chim ta ko ning law atu hika hrawnghrang colony timi colonial force pawl colonial state pahlei thum lio ah khan rangtum bak an rak cit ko rangtum cit bu bat ngoro zong rak um rih lo meeting an rak tuah cu aircon zong rak um rih lo meeting an rak tuahnak hi zeitluk dah rak har ti ahcun kan bia hi atu bantuk media zong cu a rak um lo nain biachok vai hi a rak ṭhawng ngai ve ti si biachok vai a ṭhawng ngai ve i kan bia hi hleivuang hi biachok vai media nih khin an rak theih hna lei a sining lo ning in bia thang so lai ti an phan cah khin Phalang ong hmanh an rak ong lo. Innchung bak a ka paih bak in atu America Constitution pi hi an rak suai i caan saupi meeting an rak tuah i zarkhat hrawnghrang meeting an rak tuah bak in cun Thopo nih khan rak tlanh hna i an thlan rak chuak tuk i an uniform an thuam he an rak si. Ken an ke bak in meeting an rak tuah. Cu ahcun hetchet tiah bia cu an rak el hna. Mah lio ah khan state zong cu uh, cun New Jersey khi Maryland New Jersey ti bantuk pawl khi anmah state cio khi anmah citizen kei cu cuka rammi ka si cuka rammi kan rak si an rak ti ram pakhat cio bantuk an rak dir hna i cucun meeting cu an rak tuah i atu America Constitution pi hi an rak suai hna i zarkhat thong a rau ah cun rim he chia tuk i tho nih a kan tlanh i mi vialte kan thlan a chuak dih i meeting an meeting tuah hman khi celh ding rak si lo. Cu tluk cun ka ram ser he a rak har i mah kha lio i constitution an rak tuahmi le atu i phunghram an rak suaimi kha atu tiang in kan i rinhmi hi a rak si. Mah kha nih khan a van kalpi i a zawn laka te khan thil kha biaknak le cozah lei kap hna biaknak lei hna i ṭhen awk te te hna kha an van ṭhen. Cucun kaman ah khan sipuai kan ra um, luhmui kan ra um, cucun bata i kan ra um, naingai i kan ra um, anmah an zawn cio khan an ṭhen phawt hna i pakhat le pakhat kha i kalh tuk ding khin zeihmanh kan van tuah ti lo atu ahcun an rian cio tete kha ṭha tein an ṭuan hnga i vai kalh len kha hau ti lo. Bata i atu ah separation of church and state timi biaknak le hi ram kong te hna kha va cawh len hau lo khin hau lo khin an cu an rak lim cang. Mah kha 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 an an rak ton ciami si cang. Le khakha dothlennak a tuah cangmi hna ram dirhmun nih i, i kan hmuhmi si. Le atu kan nih ram ah hin ka bantuk bia chim ve usih law khi atu mi cheukhat nih atu ah tuan on chim bantuk kan biaknak lei le ram thil lei hna i cawhmeh ding a si lo. Biaknak minung thlarau mi cu thlarau lei in kal awk si ko. Vei bia vei ti ram lei cu ram lei phun cu an kal awk si ve ko ti bantuk kha a chimmi kan um tu ah hin Le ngai ti ti cun khakha dothlennak timi hi a hnu le mai before and after timi zeipawn before le after um dothlennak tuah hlan khi before a si i dothlennak tuah hnu cu after a si. America cu before le after America dothlennak an rak tuah hlan le an tuah hnu ai dang tuk zeitluk ai dang ti kan fiang dih mi si. Kan nih ram khi before le after um rih lo tuah khin before a si peng rih tuah khin atu tiang dothlennak kan kan tuah hlan lo po before a si peng rih. Tuan before nih khan after bia hi kan chim kho lo tuah hin. Cucaah cun kan i fian dingmi cu kan nih kan ram kan Kawlram kan Lairam ah hin after kan nei rih lo dothlennak pehtlai in. Cucaah cun before ah khan kan tlang peng nih America America dirhmun kan chim a si ahcun 1776 hlan hrawnghrang dirhmun kan phan kan si ko rih tu ah hin. Cucaah cun hi dothlennak kan tuah tikah hin a zeizei ti lo bakin Laura Carson ten chungkhar zong an pa bik nih a rak kal tak ko hna. Ka bantuk an rak si cio ko. An rak ton dihmi si. Atu bantuk caan ah hin atu ah mi cheukhat ta cun a kan CNA camp ah hin pastor degree boih ngah mi an tampi khi. Pastor bak zong atu ah camp ah an um ko khi. Cun evangelist bak zong an um khi. Cu missionary zong an um tu ah mu. Khakha a hmaanmi Pathian rianṭuantu, a dikmi Pathian rianṭuantu cu mak kha an si. Atu i atu bantuk caan lio ah hin ti before after ka van timi before bantuk after bantuk i ai ruat i kan nih vei kan nih cu Pathian mi biaknak le minung kan si le dothlennak kan i tel awk a si riam lo ti bantuk i a chim a relmi cucun a ruatmi cu bantuk lungput a neimi cu kei cu before after a thleidang kho rih lomi hnu hmai her a thei lomi a hnu le hmai mu a pehtonh thiam lomi hi kei cu an si tiin ka hmuh ko. Cucaah cun ka bantuk piangthar na van ti le a piangthar taktak mi nih hin cun piangtharnak tling tein a piangthar mi cun hi zong hi an hmuh thiam ko lai. Ka bantuk i a ṭhen phaw thiam lomi atu bantuk caan hna i le paih bantuk mu ṭha tein a vei ko hna seh a ṭuan mi ṭuan ko hna seh kan nih cu kan rian a si lo ti bantuk i ai sai lo bantuk a ummi cu vawlei hna zong kan tlai lai lo khi cu mu. A bik in vawlei hna zong kan tlai lai lo i kan hman cuahmah mi chan kan rel cuahmah mi chan hna zong kan tlai lai lo i kei cu khakha cu mah hngal lo deuh mu mah hngal lo mah hngal lo timi hi Laimi kan i fahsak ngaingai mi bia a si i mah hngal lo timi cu definition chim ahcun tuah hnga dingmi ṭuanvo a hngal lomi khi kan si ko mah hngal lo timi cu kanmah cu kanmah min cu kan i hngalh ngai men ko lai. Asinain kan ṭuanvo mah ṭuanvo dingmi dirhmun i sining ai hngal lomi kha cu mah hngal lo ti kha si ko i mah hngal lomi nih hin khua hngalh timi hi Laimi hi khua hngalh timi um khua hngalmi cun Kawlram nih herhmi ṭuanvo tete i khinh kha si. Mah kha kha khua hngalmi paohpaoh nih Kawlram ah khan a ṭuanvo kha an ṭuan. Le mah hngal lo khua hngal lo timi nih hin Pathian hna hi kan va hngal hnga maw? Mah hmanh ai hngal lomi khua hmanh a hngal lomi nih hin a hlat tukmi Pathian kong hi kan hngal kho hnga maw ti kei cu kei cu keimah zong ka chim tawnmi ka hmuh ning khi si. Le cucaah cun atu bantuk caan ah hin cun ti minung lungthin taktak a neimi paohpaoh cu piang thar hlah thar lo hlah atu do do thlennak ah hin kan si khawh ning cio paoh in kan i tel khi a hau i hi bantuk i ai tel lo bantuk ai sai lo bantuk i hmuh ning a hmumi kha cu before le after timi a thleidang thiam lomi a pehtonh thiam lomi kha kan si ko ti khi kei cu ka hmuh ning ka si. Le cu vial cu an si ko seh kai lawm. Siseh, ka lawm. Tu kha a vun i tong mu. Khuna cung lu no. ဗမာလိုခမရေးထားတာကျွန်တော်တွေ့တယ်။အာအခု live ကိုကြည့်ဦးမယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်။ကမ္ဘာပေါ်မှာချင်းလူမျိုးကအတနာရစုံလူမျိုးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မစည်းရုံလို့လို့ပြောတာလေ။ကျွန်တော်တို့ကဘာဖြစ်လို့မစည်းရုံတာလဲဆိုတော့အရင်မြစ်ကိုနားလေဖို့လိုတယ်။ဗမာအစိုးရကမစည်းလို့အောင်လုပ်ထားတာလေ။သဘောတစ်ခုကျွန်တော်ပြောပြမယ်။ University တစ်ခုကိုဘယ်နေရာမှာပဲထားထားအစိုးရထားလို့ရတယ်။တကယ်မထားချင်ဘဲနဲ့ဟိုတီးဒင်းမှာထားမလို့လူအခါမှာထားမလို့လူဖလားမှာထားမလို့လူအဲ့လိုမျိုးတွေကိုရန်ဖြစ်အောင်ဗမာအစိုးရကကျွန်တော်တို့ကိုရန်တိုက်ပေးတာလေ။ဒါမျိုးတွေကိုကျွန်တော်တို့ချင်းတွေကနားလေဖို့လိုတယ်။ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေမစည်းလုံးတာအရင်မြစ်ကဗမာတွေကအစိုးရစနစ်ဆိုးကမစည်းရုံအောင်လောက်ထားတာဆိုတာမြင်ရင်ဒီတော်လှန်ရေးပြီးသွားရင်အလိုလိုကျွန်တော်တို့စည်းလုံးသွားပါလိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်ကတော့ယုံကြည်တယ်နော်။အဲ့ဒါအရင်မြစ်ကိုတိဖို့လိုတယ်လို့ကျွန်တော်နည်းနည်းပဲ comment ပေးချင်တယ်နော်။ကျေးဇူးပဲ comment ပေးလို့ဆက် ကလုံးအာဝရလိုက်စာဟာခါထျံပလောမီစီဇုံ comment စာခန် Kawl cozah policy ruangah kan i rem lo timi kha zapi nih kan hmuh thiam hi a ṭha rua tiah ka ruah. Kawl nih khan rem lo ding kha nih i a rian kha si. Kha kha kan hmuh khawh ahcun hi dothlennak a dih hnu ahhin cun kanmah tein remnak a chuak te ko lai ti te kha vun chim thak ka duh ve mi si. Cucun keimah vun peh ta lo ko ning law pakhat te dothlennak cu kan tei lai tiah kan i ruahchan ko i kan tei lo sual zong ah khan phun dangdang cun kan va dong te lai va si ko. Caan khat khat ah hin nan i ruahmi cu va si lem lai lo natin vaurawng timi kha cu mipi nih cozah nih maw mipi nih maw sunlawinak pakhat khat hei ti ko usih pek khi va si te seh law hi sunlawinak hi cu keimah nak hin minung pakhat khat nih nangmah he aa pehtlaimi pakhat khat nih a co deuh ding si ko rua tiah na ruahmi um hnga ti te vun in hal tak ka duh i ka chim duhmi na vun fiang kho hnga fiang kho lo ding ka lo. Si ka ruah bal bak lo mi khi si. Si na vun ka ruah na ruah thiam lo zong ka khal duhmi na fian lo zong si le poi lo. Si le si vaurawng vaurawng hi a ram tok te khan vaurawng kan chim lengmang khi si i hi ti hin kan kal peng lai cu kan rak ruat lem lo. Voikhat te khi kan ti kho tawk kan kan lungfah tuk ruangah khan kan kanmah hawikom rual kan van cawlcang ti hna i thazaang kan chuah ti mi hna kha ai peh peng khi a si ko a tlacop ngai khin mu a tlacop ngai kal mi kan si le cuti ngai ngai khin hmailei pi tiang vaurawng hi vei cin siseh khatin va siseh te seh timi zeihmanh khi vision zong ngai ngai zong khi tu tiang hi kan nei lo i dothlennak i tei seh ti tu kha cu vei kan vei ah kan tei khawh nak hnga ding moral support pek le cun a herhmi kan ti khawh tawk te material support pek kha kan in kan i tinhmi khi si ko le cu si lo i kha bantuk kha cu ruah ngaingai mi zong khi kan nei in ka cu ka thei lo. Mah belte atu i hi chan kan man kal cang tikah hin nunnak a pemi hna hi an pek taktak i kan siang lo tuk hna, kan ui tuk hna, kan upat tuk hna i mai hna hi hiti i philh men ding hin cu kan siang bak hna lo. Cucaah cun hi hei si kho selaw hi Memorial Park mu Memorial Recreation Park bantuk hna khi kan miphun nih hin hote nih an tuah zongah va tuah ko hna selaw mah kha nei te usul mah hin Atu ah hi keimah hi cu keimah pumpak saduhthahnak vision deuh khi si vaurawng zong khi kan ceih bal lem lo mi mu sin ami hi ko atu ah Hakha CDF supporting zong an um cucun ti Mindat hei ti ko si Mindat Matupi Kanpalet Paletwa ti khoi ka pu an um dih i kanmah le kan zawn cio ah hin record kan nei dih mah kha record kha kan nei dih i mah kha record tete kha ṭha tein rak tuah cio hna usih law khi sunglawi tein mu mah kha kha khi a caan a phak tikah mah hi vialte a funtom khotu mu funtom khotu atu vaurawng zong nih hin website pakhat te cu kan nei asinain active lo caan kan neih ve lo caah khan kan active ter kho rih lo active ter kho si lo keimah pumpak saduh ka thahmi cu nanmah le nan record cio kha kha miphun ca nunnak a pemi hna hi digital bantuk khin teinak thei hmu si lo mah kha min vialte kha an tuan bia tete kha tial dih in kanmah Chinram Lairam hi tahchunhnak ah khi timit tita hrawng ti bantuk si lo si Laikua ti bantuk hrawng hrang khin Memorial Park khi tuah u si law cu ahcun upat peknak program khi zei zei pakhat khat khi um seh law khi bantuk ah khin miphun le ram ca i a va hmun paoh miphun ram ca i nunnak rak pemi hna upat peknak khi upat peknak te mu neih khawh te khi va si seh law ti khi cu saduhthahnak cu ka nei ngai. Ke le bang cu ka ruat ngai nain kan dothlennak kan tei ṭung lo cu cu alak a si dingmi ka si caah khan chim ngam zong khi a si lo i mu, chim ngam zong khi a si lo i cu dah lo cu ka bantuk taktak ka cu mei khi pin ka cu ruahmi neihmi ka nei lo. Keimah bak cu mu ta cun ah nanmah na nan nei dek maw? Ki formal deuh a dirmi CDF team pawl cu formal deuh nan si mu, tu in CNF CNA an si mu, ka bantuk cun neih zong a nei ding khi si. Kan nih Vaurawng cu atu ka chim bantuk khan moral support le material support kan tuah khawh nak hnga ding i hiti i a herh ning paoh thazaang a van chuahmi a tlacop ngai i a kalmi kan si caah khin cutiang cu ka chim khawh mi si rua ka ti. Siseh, Dr. Bawi ka lawm. Ah, vei ah se kan vun chim duhmi kha vei deuh si kaw, lungpal te kan vun i thlen lo zong a si kho men i. Keimah tu nih vei ah ka duhmi te vun chim ta ning law. Oh. Paritat nih vei ah behind the scene kan ti lengmang mi, the screen kan ti lengmang mi, a hnu lei ah mi zeidah um ti hi kan philh sual hna lai ti ka phang ngai. Tahchunhnak bia an chim ning law Doctor Bawi upat kan pek bantuk te hin Doctor Bawi a nupi hi upat pek kan phil ve te sual lai ti hi ka phang ngai kan cu. Hate chim ka duhmi si. Ah, Zan chiar te vaurawng an ṭhu si kaw an innchungkhar khar caah rian tampi va lai, caan pek ding tampi va lai si kaw kha vialte kaltak dih in nupi le nih rak cover piak dih i hi tluk in kan miphun caah tlang an au, fan and rice mi pawl tuak lengmang tikah hin kei cu an nupi le hi ka upat ngaingai hna, ka thangṭhat ngaingai hna ti kha vun chim ka duhmi a si. Caan khat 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 ah sunlawih caan hna phan te hna seh law an nupi le hna hi sunlawih kan philh sual hna lai ti kha ka phang ngai tuzaan hin Paritas sinah keimah tu nih vun chim ve ko ning. Ka lawm tuk. Mah vial kha Pu Thawng keimah caan vun si seh law a kan zohtu vun ka ngaithiam u, ka vun ka mui ka vun i langh lo in ka vun um ta lai, ka vun ra ṭhan lai. Lai lei in phone an vun ka call lengmang mi um i chikkhat te ka vun off ta lai. Ka lawm tuk. Siseh ka hin nan biaruah ngaih a nuam tuk. Cun vei ah hmailei kong hna nan vun chim ahhin cun vei khi vei thaizing kip tu ah hin tei vei vun tei zok cang usih law ti hna khi ka thinlung a chuak i nan biaruah ngaih nuam tuk ti kha vun chim ta ka duh. Cun vei ah update kan vun tuah ta lai i vei ah Ka hin update pali te ummi pakhatnak hi Farpum Salen Hakha Dawrthar sang i vei ah uh, Advancing Collection timi LLC ni zakhat kha si tu i rak ṭhumi ka hin uh, Bawi Lian i an nu kha si. Mi hi a rak kan pe lengmang mi si i zan fatin i an nih hin an theih bantukin Laimi tampi nih vei ah a thil zong kan cawkmi online zong a live a tuah lengmang mi si. Cucaah hika hmun zong ah kan dohthlennak ding caah hin a thil law a thil a zuarmi hin nge tiah kan miphun la ram ca hin a rak kan pek zungzal mi in sian mah he vai ah a zarh fatin ti awk hin tangka he an rak thawh i cucaah cun an cungah an nupa furual an cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan miphun zong nih hihi an business te ah nanmah te nan kut rak samh cio ve u law an an business hi anmah business lawng si loin kan miphun le kan ram ca hrimhrim ah hin kut a samh taktak mi innchungkhar an si. Cun an pa zong ka hin kanmah Hakha CDF ah kan EC member, kan OB member zong si, cun kan vice chairman zong tuan mi si. Cu ti cun he te khuazakip ah aa tel tum mi innchungkhar an si ti zong kha vun chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah Biak Lian si si Biak Lian zong he zarh fatin ti awk na rak kan pemi a si. Tu zan zong a za la soma na rak kan pek ṭhan i na cungah tampi kan i lawm ti vun chim ta ka duh i at um hoi na na um rih sia cun kan farfar le he lian um i tu dih hin vai ah vai ni farfar ni hla kan sak piak lai i mah dih cun nangmah na duh mi te ho nih dah hla fung khat a kan sak piak lai ti kha vun tial te law ka hin hla fung khat an rak kan sak piak te lai in mah nih vai ah na um na rak kan zoh rih ahcun za le soma kan pek ti kha vun chim ta kan duh. Cun Ruby Par nih zakhat a kan pek, na cungah tampi kan i lawm. Cun atu te kha vun lutmi pakhat a um i Amarillo Chin Christian Church nih khan dollar thong nga nan rak kan pekmi tlamtling tein kan hmuh ti kha hika hmun ah vun chim tak ṭhan kan duh. Uh, Khrihfabu kong te tlawmte vun chim ta usalaw Khrihfabu kong hi nai uh, vai ah a liam cia zeimaw thlakhat hnih in ca kan rak in kuatmi hna nan um i Hakha CDF kan mino hna zohkhenhnak ah kan cawlcangh a har ngai ko cang. Zei si paoh ah nan kan zuan hnawh a hau. Khrihfabu si zong ah, business a si zong ah, pumpak a si zong ah tutan nan kan zuan hnawh lo ahhin cun vai ah kan si kho ti lo. Kan mino hna kan zohkhenh khawh lo i kan Hakha khualipi ralkap nih vai ah an duh paoh i an vun tluangh khawh ṭhan i cozah an ser khawh ahhin cun vai kan khualipi a si caah phundang ka dang ca zong ah thil fawi a si ti lo. Zei si poah ah rak kan tuaktan piak u tiin ka hin ca kan rak in kuat cio mi hna an um i cu chung zong ah Khrihfabu tam lak te nih nan rak kan pek, nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Hika Khrihfabu nih nan rak kan pek mi cheu Khrihfabu na cu drone ca hi ti man tuk hna bakin min thiar te hna zong nan rak kan pek i nan cungah kan i lawm tuk i hei a dang tete ca kan i kuat cuahmah mi hna zong nan um i nan kan ruah piak hrimhrim u ti zong kha rak kan ruah piak lai ti zong kan i ruahchan. Kan miphun dothlennak ah si khawh chung in nanmah nan cawl lo a cawl ding an um ti lo. Zei si poah rak kan zuan hnawh ko u ti zong kha hika hmun a vun nawl ṭhan kan duh i Amarillo Chin Christian Church zong nih Texas ummi zong nih ka hin dollar thong nga te tu ah nan vun kan pek mi tlamtling tein kan hmuh ti zong kha hika hmun tia vun chim tak ṭhan kan duh mi si. E nan cungah tampi kan i lawm. Ti si ahcun atu hi hlasak in kan vun kal lai, farfar sin in hla kan vun sa rih lai i cu dih cun kan caan kan vun pe ṭhan te lai. Farfar nangmah caan kan pek lai. U Thawng ka lawm tuk. Ka sak hnga dingmi hla dawtnak ṭhawn zia ti si lai. Ṭanhniang duhdawtnak a ṭhawn zia hi ka ruat, ka ruat bal hrim lo e. Nain ka khat ni ka dawt, ka thinlung ni bang an hnin lai hi. Nang nih duhdawtnak biahram dawm in kei sin dawtnak na phuanmi cu lungkil thli te cu ka daw ka thinlung khuari bang a tur e. Aw amah ke dawtnak ṭhawn zia hi ṭan hniang aw. Nang le kei thinlung hmun khat ah fun tu dawtnak kan sunsak lai mu ka dawt chan cim tiang in e. Ho nih ṭhen kho lo dawtnak ṭhawn zia amah ke. Dawtlam sung phaizawn ah khin ka ngang ka dawt bia nem ngai in zeitin um zia ka thiam hrim lo ka thinlung a tu le dan hiang aw aw amah ke dawtnak ṭhawn zia hi ṭan hiang aw nang le kei thinlung hmun khat ah fun tu dawtnak kan sunsak lai mu ka dawt chan cim tiang in e ho nih ṭhen kho lo dawtnak ṭhawn zia amah ke aw amah ke dawtnak ṭhawn zia hi ṭan tiang aw nang le kei thinlung hmun khat ah fun tu dawtnak kan sunsak lai mu ka dawt chan cim tiang in e ho nih ṭhen kho lo dawtnak ṭhawn zia amah ke. Ka lawm tuk. Siseh far far na cungah tampi kan i lawm. Mah na sakmi hla te kha tlawmte vun chim ta ning law ti ka duh i vei ah hi hla hi vei nih khan Thlantlang pastor an rak thahmi biak cung cung biak hum ti surua te ka ruah i mah a nupi sui tha timi nih khan a rak sak bel mi si ṭep khoi ah i vai ah nai Cung Lian Thawng te he hote puai de sin han sak mi amah hla te khan sak ter ṭhan i ka mitthlam a cuang ngai te. A nupi sui tha khi a Facebook phei ah khin ca ṭial mi tete ka rel pah tawn. I vai ah kan miphun le kan ram dohthlennak ding ca bak i an pa Laimi Thlantlang i kan pastor pakhat a simi an thahmi a nupi a sakmi hla te kha si ko. Na vun ka na vun sak ah khan a ka theihter ṭhan ngai te. I an thahmi hmenh kha zeitluk khan in dah an sual ti cun a kut dong tiang i kut dong hrawt aa hrawt mi bak an tan cu mu an tan in lak piak ti khi si tuma hla te na vun sak mi kha na vei ah vun thar vun chim ṭhan ka duh mi cu atu bantuk kan miphun dohthlennak ding caah khatiang dirhmun hmenh kha phan mi kan si atu ah mah hla te na vun sak ṭhan ah khan a vun ka theihter ngai ti te kha tlawmte vun nolh tak ṭhan ka duh mi si i mati sia cun ka hin vei ah kai biahalnak vai ah vai ka hin vai ta puchan ta na ngai lai ma biahal ding zeitel nangmah caan vun in pe ve ning law na vun luh Dr. Boy he tonnak caan pha ka ngai i tu bantuk biaruahnak kha ka kupat ngai ko caan tu ban ka zoh piak te ko law duhsah in ka um te lai na bia kha ban ka pe piak ko te ka lawm ko. Yes, salom ti sia cun ka hin Dr. Boy biahal ding pakhat te ka ngaih mi um i vai ah tu lio i kan dohthlennak ah cun kan chim pah theo lengmang in bantukin atu tluk i kan nan cawlcangh hi cu a um lo ti kha hei kan chim lengmang mi cu si. Chin miphun nih kan backbone bak nan si. Kan hnu i vai ah kan kengthlung ruh bak nan si ti kha vai ah kan chim theo lengmang mi kha si. Hi chungah pehtlai in 5 million, 6 million tluk hrawnghrang kan hmuh cang ti kha nan chim i tam te nan caan nan pek hi tluk hi kan miphun nih khi zei ka ti lai kan dohthlennak ah hin vai ah hi zat zat vau rong in kan miphun hna zong nih an pek te lai i hi tluk tiang zong in caan nan pe kho te lai i hi tluk khan in nan kan dirkamh kho te lai ti hi cu kanmah zong lei zong in kan i ruahchan bel mi si lo. Sihmanhsehlaw hi tluk tiang nan cawlcangh mi kan hmuh tikah hin upat lo awk zong nan ṭha lo. I cu kong he pehtlai in ka hei chim duh mi cu hi bantuk in nan caan nan pek mi tluk in le hi bantuk tangka hi vialte mipi an pek mi tluk hin nangmah pumpak in kan dohthlennak ah hin zei ka ti lai khi aa keih kho maw timi kha i an pekmi 5 6 million tluk an pekmi le nihin dohthlennak i kar kan hlan dan na va ruahchanmi hi tiang han tangka an pek hi kan bawmhnak hna nih hin hi tluk khan in rian a tuan ko kan dohthlennak hin a movement ah hin a vai ah bawmhnak tampi a pek i kan dohthlennak hi hmai ah kal ko aa keih ngai ko hei ti bantuk vai ah a phu ngai ko hei ti bantuk mu Vai ah vai ah cu te cu siloah ah hi cu vai miphun pakhat kan sinak ah cun chim tlak lo a si rih, a tlawm tuk rih na hei ti lai maw, zei ti ten dah vai ah cu cu te cu vai nangmah nih na hmuh ning te kha vun kan chim kho ve lo. Biahalnak ṭha ngai mi si. A phit zong van har pah ding si le ka si kai lawm si le si. Dothlennak timi cu vawleicung rian vialte lakah hin rian hrang bik, cucun a pical cemmi, cun a herh cemmi zong a simi rian hi dothlennak a si i kannih ram hi ram vanchia ti tuan deuh i Pu Bawi van chimmi lungrualnak kongkau ti hna zong kha khi chim awk kha tampi mu kha kha zawn te zong kha a si. Dothlennak tuah hi hawi ram hawi dang ram cu tuan tete an rak tuah hna le a caan lio an rak tuah hna. Kannih hi hi kan ralkap kan ralhrang hna nih hin zeitik in dak a chak an kan tlaih piak khawh peng tik an dothlennak hi a tuah peng a tuah pah pengmi cu kan lo nain tleng lak in teilak kan tuah khawh lo tikah atu ah vawleicung thil man vialte a fah tuk cang hnu, a tlai tuk hnu ah dothlennak bak kha kan van tuah tikah hin okay, kan van chia ka ti kam khat cun kan van chia tuah a caan a si ti lo, dothlennak tuah caan a si ti lo. Keimah pumpak in ana van ting hrawnghrang kha zan khua ka dei kai kai hngilh bak ko. A ruang cu ka lung rawk, ka lung biatak te a rak rawk ve. A ruang cu dothlennak hi tuah kan hau ahcun a tuah zong kan tuah a tuah kan phan men lai. Kan tuah a si ahcun kan ram nih a tuar lai dingmi timi hi kei cu ka rak ka rak ruat cia, ka rak ruat cia i atu kan ram hi hawi ram bantuk cun a ṭha lo nain hi hi atu sining te a kal ko a si ahcun a ṭhangcho tlawmpal te van cu hlan a van ṭhangcho pah ciahmah i hi vialte a rawk dih ṭhan dingmi khi khi ka siang bak ti lo i khakha a pei ka ti kho tuk i khakha vei pumpak keimah pumpak in Aung San Suu Kyi tiang hmanh khin ka rak khi keimah pumpak in ka mawhchiatnak biazai zong ka rak ṭial mah kha zan bak ah khan. A ruang cu zeimacin mervan mersan khawh ding si ko mi dothlennak chung bak i kan ram ai paih ṭhan a si ahcun zeitindah kan tuar, kan ram nih kan miphun kan tuar tuk, kan tuar lawng si lo khin a ṭhangcho ciami inn vialte, lo vialte, khua le ram vialte a rawk ṭhan rih ding, a rawk ṭhan viar ṭhan ni zero bantuk ai thok ṭhan dingmi khi ka siang bak lo ka mu le. Asinain kha a van kal i kan rak ruah chungmi nak mual fak khan atu hi kan ton cang. A bik in Thantlang khua hna cu hi tikin Thantlang khua hi a rawk lai ti ah khin zeitin hmanh khi kan lungthli hmanh hi kan ruahmi khi a si ti lo. Khi tluk bak khin a van rawk taktak ko i atu ka dang khua dang zong kha chim awk khi a ṭhami dirhmun ah khin an dir lo le atu hi tiang kan van kal cang tikah atu ah dothlennak cu a van kal i tuan ka chim bantuk khan a herh bak, a herh bak cang i mipi ṭha tein motivate kan i tuah khawh a si ahhin cun mipi thazaang le atu i a um ciami atu i tlangcung hriamtlai phu si hna seh, cucun mipi zong nih khan zeimawzat kha atu ah khan mah le zawn cio kha cawlcangh a van hau lai i hi nih hin cun teinak hi kan hmu tuan men ko lai ti khi kei zong kam khat in ka ka rak ka ruat ve le kha tikah kan van kal le atu atu dah van chim cang ko nung law hi tiang kan van phan le Baurong kanmah hrawnghrang dirhmun khan cun fundraising zong tuah hi kan rak tim lem lo ngai ti cun kanmah nih kan thawh lai le a dih ko kha khi voikhat mu voikhat tuah i dih ding bantuk khin kan rak tuah mi khi kan rak thok mi si anan a a ṭhahnem mai a ṭhahnem a ṭhahnem la ti khan kan kal vi ma le tu tiang hi kan kal mi kha si i cun cu bantuk khan zeimawzat kha 5 million tiang hrawng kan va phan. Asinain kam khat le cun hriamnam man fah ning le minung an kan kan thih kan lo ning inn le lo a rawk ning le hi bantuk dothlennak boruak pi he tahchunh a si ah khan cun a tlawm tuk ma kha a tlawm tuk i ma kha chim chim awk hmanh khi a va tlak lo bantuk ah va cang ṭhan. Aman bel a ṭhahnem ma a ṭhahnem tuk mi i thazaang taktak kha cu si le atu ah hin kei cu ka timi cu mipi hi atu ram mipi nih hin dothlennak timi tuan deuh ka chimmi dothlennak lungput hi nei taktak u si law ahohmanh nih hin kan tuah hngami kan ṭuanvo cio hi ṭuan hna u si law atu bantukin atu nai Pu Bawi Pu Bawi Pu Bawi Lian zong kha dan chir te tangka an thawh peng cu. Kanmah varok zan chiar te tangka hi an thawh peng cu an nei hlei si lai lo cu ma kha a herh an ti ruang kha si ko. Cucun hi tlang kan au topic chiar te kan cheu cu an thawh peng. Le kha bantuk lungput kha kan dihlak tein nei hna usih law hi tangka hi atu nak i a let nga a let hra hi chuah khawhnak potential khi i atu kan mipi kut ah hin um ko kan miphun kut ah hin a um ko mai nih hin khoika CDF an si khoika CNF CNA an si CDF an si mu mah kha i an an saduhthah hriamnam tling tlaih tliang tlam tling an nei an nei kho rih lo men ko nain minung pakhat meithal zun khat tal cu an nei hrimhrim lai i cun minung pakhat nih cun a tawk fang in mei a chung ruan awk meithal zenkuan hi an i neih cio khawh ding tiang khi cu mipi kan rian bak khi si ti khi cu tu tiang zong ka ruah pengmi si ka chim pengmi khi si an hitu hitu hi vialte hopo nih uh, ralkap atu lio kan CDF CNA dir hmun ni nikhat dir hmanh khi a fawi lo zan khat riah hmanh khi a fawi lo cucaah cun mipi nih hin hi dothlennak timi lungput taktak hi pu si law uh, minung pakhat nih meithal zung khat kio cu an i tlaih dih hrimhrim ding khi si i seh chih u si law cucun zun khat cio tlaih lawng si lo khin a chung i rawn dingmi meithal zen kuan siseh cucun ai hruk dingmi uniform siseh cucun a herhmi ti ral ti kuan khannak angki si hna seh cucun zeimaw an i chawnh khawhnak communication device pawl mu ka pawl si hna seh ti ralkap pakhat nih a neih hnga dingmi ti masih miphit timi mu neih lo awk a ṭha lomi thil cu nei dih ding tiang khin mipi hi kei cu kan rian bak si acun asinain atu tiang kan dirhmun ahcun mah kha kan i hlat tuk rih tu ah hin 5 million zong va si ko seh du le tampi zong va si ko seh mah kha kan phak hlan kha cu mipi nih hin uh, vei lungput taktak reprai kan nei rih lo ti cu ka hmuh ning kha si a tam zong chim ngam ning si lo tam tuk kan i pa rih khatiang kha cu a lam kip in kan cawl kha a hau i khatiang thazaang kan i pek bia siseh kan ṭan rih hau kan chim rih hau kan rel rih hau kan i forh rih hau kan ṭan rih hau i a lam kip in mu atu a CDF si usih cucun CNF CNA zong sina seh cucun ka bantuk i kanmah vaurong bantuk i ka bantuk independent media zong si sina seh a lam kip khan motivate kan i tuah hna i thazaang kan i pek hna i ralkap pakhat nih meithal a neih hrimhrim a hau. Cun ralkap pakhat nih herhmi uniform tlamtling tein a neih hnga dingmi i communication pawl tuahnak te pawl hna seh kha pawl kha an neih hrimhrim a hau. Hi tiang khi cu van kan cawl hrimhrim a hau ti khi cu ka hmuh ning ka si i atu ah vaurawng zong cu kan kal i hi tiang tiang mipi nih thazaang an chuah hnga ti hi kan rak ruat lo nain hi tiang minung tam tangka tampi an thawh ko nain a za lo Hi a ngai ti tiah cun i uh, hinak a ṭhawng deuhmi ti official channel deuh a simi pawl mu atu a CDF uh, CNF CNA ka bantuk hi official channel bak ah khan uh, ti khan kal se law ti khi uh, atu ta cun kanmah vaurong hna hi a bik cun hi CNF CNF CNA principal chung mu anmah guideline deuh kal mi kan si ko a bik cun anmah kut ah khan tangka a tam bik mu amah kut ah khan thil kha kal dih mi kha si ko i khuaca tete i a peng a tlang tete herh caan tete kan au mi cu kan au ning hoih khan kan hei kan hei pek hna i kha a dih ka cu ma off ki kan i rinh bik mi main main source ah khan kal se ti kha anmah guideline deuh khan tutiang kan kal mi khi a si i atu tiang i tangka a chuak mi kanmah zawn te kha cun a va tam ngai mi lo ko nain kan dothlennak thazaang ti ahcun a tlawm tuk rih mipi nih hin kan thinlung kan pe taktak rih lo ti cu ka hmuh ning ka si. Cu ka leh khawh ning ka si selaw sau tung na ka chim sual lai. Ka lawm. Sisa kan i lawm taktak si. Tu na vun chimmi zawn i khan a tlinh ngaingai ko e. Vai ah kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh. Kei zong ka ruah ngai ve mi thil pakhat a si maka te kha. Kan dohthlennak hi zei kan ti lai. A man in tuak phun a simi si lo i. Hihi dohthlennak cu a tangka ke cu vum selaw nunnak hmenh cu pe in pek cu. Nunnak hmenh an thap i keimah zong mithmuh tong tein kan i ton hna tikah hin ka mitthli rumro hi a ha ko. Bia zong ka chim kho hnek lo. E mah bantuk tete in si vai ah ti tangka kan tuak ah khan cun chim tlak ka si lo. Sihmanhsehlaw tuah kan miphun nih atu chim na chim bantuk hin vai ah Hakha CDFC zong ah hin kan i harh ngaingai. A pek cu an kan pek ve ko, an i pek sek ko kan ti ko bu zong ah hin hriamtling hmanh kan serh kho bak rih hna lo. E mah bantuk dirhmun kan si tikah hin vai ah atu na vun chim ah hin a ṭha tuk e kan si khawh tawk in kan dohthlennak hi kan cawl peng rih cu a hau ko ti zong kha hi nunnak te hna pawl pek mi le miphun zalonnak te hna timi hin cun rak tahchunh awk a tlak bak lo na vun timi zawn ah khan kei zong ka ruahmi te he khin aa vun tong thiam ngai ti kha vei ah na vun chimmi chungah khan vun chim chap khi ka duhmi si. Sisalo ma ti sia cun ka hin vei ah kan caan kha kan vun kal rih lai i pakhat te ka vun hal tak rih ko lai i ka hin vei ah pachan zong kha vun manh hlan te ah a vei ah pahnihnak i Laimi kan backbone te pakhat ka ruah ve mi cu CBC USA hi si. CBC USA bak khi a cawlcangh dan nai hrawng hrang kan hnulei hrawng an cawlcangh tluk khi cu vei ah khuaruahhar taktak khi si. I khi zei kan ti lai ka a ruah zong khi kan ruah bal mi khi si lo. I khua le peng le tlang nih tangka ma vialte an vun pek i vei ah khi million zei kan ti lai 12 million tiang hrawng mu i ma kha vun phan si ko. I cucu zeimawzat ah tu ah nai hrawng ah tlamtling lo ti bantuk a vun ummi BT meeting hrawnghrang zong nih khan an chim pahmi cu ah hi hi cu kan nih dohthlennak le dohthlennak kan ti hi bantuk thilri ṭukṭek va zalhnak hin cun kan ti tuk awk si ti lo hei ti bantuk tete hna zong kha an zapi theih va si ko i mu meeting ah khan an va ceih an chahmi si ti bantuk hna zong khan hei kan chim. I khatlei kam in ka ruah ṭhanmi cu ah mi hi kan pale hi vei ah fak deuh in khua an kan ruah piak cu hau ko ti khin ka thinlung a um ngai te. A ruang cu dohthlennak hmanh kan tei hlan ah rian a har tuk ai hei ti bantuk maw project pakhat a tlamtlin lo i a vei ah zeimaw khi thil ningcang i a kal duh lo deuh ruang ah kan i din ko lai hei ti bantuk i vei biachahnak an kan tuah piak hi cu keimah pumpak cun kan li cu riam lo ngai te. Teinak tel hrawng vei ei ti hrawng tel khi va si cang selo cu phundang zong si hnga te ka ruah. A lai ling ama cu cun kan tipi ko tikah cun khatlei kam in kan ruah tikah hin aho hlei dah kan i bochan lai tu ah kanmah kan cawl lo ah Khrihfabu in kan cawl lo ah pumpak in kan cawl lo ah business kan cawl lo ah aho hlei khi dah kan i ruahchan hnga aw ka ti. Nai hrawng cu ka thinlung khin ka utan ngai hna. E cucu si i vei ah tlamtlin lo ti tu khi cu bu pakhat le ram rianṭuannak ti mi hin a um peng i kan hnulei zong ka chim cang i ka hin kan president Pu Biden hmanh nih cun doko Afghanistan a policy pi fail ko cu mu kumpi kum sau da ral a rak tuk cang mi thil kha budget tor tor he a um ko mi thil hmanh kha fail khawh khi si ko. I tlamtlin lo an i zuam sek ve ko i an tlamtlin lo mi cu kanmah duh cu si bak lo. Sihmanhsehlaw an lung dong lei phun in kan kalpi rua ti khin khua ka ruat i cute cu nangmah pumpak te khin vei ah tuzan ah hei kan chim ve ko to la nang tangka atu ah fau rong zong million tampi in vei ah tu bantuk aa zuam bak ve mi nan si tikah vei nangmah pumpak te na utannak na an cawl rih hin a ṭha ko tiah na ti lai maw si lo ah ah hi cu annih hi cu Khrihfabu si deuh cang i an biachah ning kha thil ṭha si ko ti bantuk in dah na hei ti hnga? Zeitin dah na ruahnak te kha vun kan chim kho ve lo? Si si hi biahalnak cu hi a van a van har ngaimi van kau ngaimi khi si mu. Mah pumpak hmuhning kha va si ko lai le si nikum ah khan kanmah Vaurawng nih khan biatak tein hi kongkau kha kan aupi hna i hi kanmah nih khin kanmah Vaurawng team zong khin kan rak ruahmi cu ramdang lei in America hna nih hin vawleicung ram hi bantuk dothlennak hi a bawmh ko hna le channel hi um ko lai, kan thei lo si ko, kan pemh kho lo si ko ti khi kan rak ceih tawn. Le cu tikah biaknak CBCUSA nih khan hi CDF Supporting Committee timi khan van dir i ka bantuk kan pemhmi kan nei an van ti tikah khan kanmah ruah khan kan rak ruah ong bali poh bantuk ah khan kan ruah ve kanmah poh khan le kan thei bak khan anmah hmanh khi ṭha te i chim thlu manh lo ti awk khin kan rak au colh ma kha kan kan i tong hna i ah a ṭha tuk kan ti le kan cu ma kha ma kha kan kanmah au bak kan tlang kan au pi hna kan tong hna i kan tha tho tuk ve i khan kan tha thawh bantuk anmah zong cu an van cawl ve le khua khua bak kan van cawl van kalpi van si i tangka zong kha tampi kha hong chuak i amah belte hriamnam zalh timi hi cu illegal bak si. Ramdang nih zei bantuk hmanh cozah nih hin proof sela atu zongah NDAA nih million cu zat tiah Kawlram ca Burma Act ah hru ko nain hriamnam caah cun hman ngam bak si lo. Khakha cicing theimi nih cun anmah Patriot Act te hna khan upadi te hna khan a kham dihmi si i ki lianglang public in cawlcang sual si ahcun mah le mah hngawng i reknak bak si ti kha ve thei deuh kan kan i fian dihmi ka si. Cawlcang zia thiam ngai kha a hau, ralring deuh ngai kha hi an theihthiam ko nak khan ti vei a thli nawn te khin cawlcang a hau hau tuk a hau peng mi si tikah khan zia zia thiam ngai kha a hau, ralring tu zong a hau i kha tikah tu an van kal i atu nai hopo nih kan van theih dih mi cu van si le amah anmah zong kha tikhan zeimawzat kha ki an van thil an van hmuh hnu ah thil sining kha i An chimmi zong kha kan ngaih ning zong kai lo ciam ta lo mu. A fail ti tikah khan a fail ti zong si lo khin a direction kha ai a van i thleng deuh tin kei cu ka hmuh ning ka si mu. Mah kha kha hiti in mipi nih khan mawhchiat rumro khin kan i lak tik hna khan cawlcangh khawhnak ding thazaang pehzulh peh khawhnak thazaang kha a um ti lo. Biaknak nih khan bantuk bantuk khan biaknak nih bantuk a ti awk si maw ti bantuk in mawhphurhna maw mawhchiatnak te hna um tikah khan i rianṭuannak kha ai ai ṭuan kho ti lo i kha kha atu cu mah kha kha bantuk vision neihmi kha avan ki avan uak ti lo bantuk avan can tikah hin keimah pumpak zong ka tha ka chiatter ngaingai hin hin cun Cucaah cun biaknak lei kan pale pawl hi biachim zong an thiam hna. Cucun amah zong hi cawnnak zeimawzat an mi lawng te an si. Mipi zeimawzat cu hi anmah hrim nih khin mipi, mipi zeimawzat khi anmah uh, kut ah khin a um dihmi an si i anmah le zei zei kan tingah i tlaih ving tlaih tlaih khawhmi khi an nei cio an ti lai cu. Ka bantuk thazaang van fun tom tikah khan miphun ram ca hin thazaang ngaingai khi a si ding mi khi si i zapi nih anmah ai khan kan awh kho bak hna lo tu ah khin le ziah cun he zeitluk biachim thiam hmanh usih law zeitluk hmanh vei usih law anmah bantuk khin hmun le hma mi thinlung ah hmunhma kan nei kho lo le biaknak lei kan biaknak lei kan pa le pawl tluk khin mipi mi sawsawh nih hin zeitik hmanh khin mi thinlung rian kan ṭuan kho lo. Cucaah biaknak lei kan pa le pawl nih atu minung nih kan herh tuk lio hna a bik in biatak tein chawva thazaang dothlennak ca i kan herhmi hna nih atu i lungtho ngai in kha bantuk ṭuanvo a man khinh ti lomi hi cu atu lio ah hin cun sungh ngaingai ka ruah ko. Pei pei ngaingai ka ruah ko. Le zeiti awk ṭha ti lo khi cu le atu i a um chun a si khomi vial cung biatak tein thazaang kha tin rak sersiam ṭhan khi a hau i anmah zong cu atu nai hrawng hrawng thawngpang kan van theih ka si le zeimati khin an van an um kho lai lo le an van mersan ṭhan te lai le hma cu an van lak ṭhan te men ko lai ti cu ka ruat ka ruat ka ruat rih. A ruang cu an an hmun mi thinlung ah anmah tluk in hmunhma neimi kan biana le kan pa le pawl tluk in mi thinlung hmunhma neimi kan um lo. Cucaah cun anmah hi bantuk zawn ah cun anmah anmah ṭheuṭheu hi kei cu an si ka hlam ngai ko hna. Le cucaah hi hnu zongah tu ah tampi a kenkip khin hi thazaang chuah herh rih herh rih dingmi kan si tikah khin zeimatin khin lam khi a van um ṭhan i khua a van dawm ṭhan i miphun boruakpi a van kal ṭhan khawh dingmi hi cu kan herh bak ko. Le pakhat khat te tlamtlin lonak tete hi a bik in uh, upadi lo ning in phung lo ning lawng tein hriamnam hi pehtlai mi cu chin na rial hau mi si atu i tlang te hna kan au i hecati hriamnam kongkau kan au mi te hna man hi uh, Vaurawng nih ram tok cama meithal ti kan au ah hin an rak an rak kan ho man nih mu ama CNF kan pale man nih khan an hna rak an kan an rak kan an rak kan sen lo cu nan kan san lo ahcun zeitin a si khawh lai kan ti kan rak pah chih mi khi si. Cutluk cun atu san atu ahcun hopon kan hei au cio mi si cang le ka tikah khan hi zawn te cu hopoh nih a ruah zia zong kan thiam deuh hna i tlamtlin lonak a um sual zongah khan fak tuk i mawhchiat te pawl hi kei cu i mawhchiat ding kan si lo. Zeimatin kan thiam ning kan mah zawn cio in kan la cio mi kan si ko le thazaang tu pek cio i kan miphun ning pi kan cawl khawhnak lam tu hi thazaang i pe hna usih ti khi kei cu ka hmuh ning ka si le a tawinak chim ahcun a poi ka ti ngaingai nang ka ti rual in zeimatin lam cu um ṭhan te ko lai ti zong khi ruahchannak ka nei ti kan in let ning. Siseh a ṭha tuk na chimmi kei zong kaa ruahchan bak ko hna. E, zei si paoh ah khua zong an kan ruah piak ṭhan lai. Ta tan paṭim ah kan motor tak man tuk, kan motor ke kuai man tuk, vei ah vei khi lam pakhat khat ah khin a tak mi phun khin kan lo rua te ka ruah i chim bantuk cun peng le tlang vialte hna a kan ṭhihruai kho dih taktak hi cu anmah dah lo cu an um bak lo cu mu. CNF kan pa le pawl zong keimah zong Chinland khalap in tangka ka rak vai pah tawn i peng le tlang ngai ngai in cawl timi har ngai ti cu. E, cun atu zong ah hin Hakha peng in kan cawl kan ti nai te sia zam bang nih kan chimh bang in Hakha peng pi khua khua zat ta kan um e, Hakha mi dun chung lawng men ah khan thong sawm ah thong sawm ruk kan um cu mu. Cun vai ah mi peng vialte sari Senthang peng vialte Zokhua peng vialte cu cu kan i kom i ṭha tein khi Hakha CDF zong hi kan i komh dan a ṭha ngai te. Pengtlang khuabawi vialte meeting ṭha tein kan tuah nan tangka cu a chuak lo ngai cu i khi a kan kalpi kho bak lo. I vai ah kan kalpi kho ai pat lo tiah vun i ngol usalaw silo le kan rian hi kal tak usalaw ralkap nih kan kan peng le kan tlang le kan Hakha an uk dih i an kan thuar dih ahcun kan dohthlennak cu a dong thluahmah ding khi su hoi. Cu bantuk kha si cu hei chim duhmi cu CBC USA tluk ki kan pa le tluk ki peng le tlang zong a kan ṭhi hruai khomi an um bak lo te ka ruah. Anmah zong caan an pe bak ke zan fatin khual kip ah khual an tlawng i an cawlcangh ning vialte tu ka mitthlam ah ka suaiter ṭhan i a pam tuk ka ti zungzal i tuzan kan vun i ceih zong cu vai ah na va ruahnak te na vun chim i kei zong ka lungthli ten vun kan cawlcangh piak ṭhan kho tuah hna selaw ko in lamtan ṭimtap cu siarem ṭung lo ti te khi ka thinlung a um ngai nai hrawng cu e cu cu te cu na vun chim i fiang ngai ten kan hmuh ning lai keimah ka ruah ning te zong ha vun kaih ngai ti zong kha vun chim tak ka duh i ti sia cun ka han puchan sinah caan kan vun pe ta lai puchan nangmah vai ah ṭha na ti ning in caan vun la ve lo. Ah, thawng na caan na van ka pek ca ka lawm. Atu bantuk caan ṭha atu bantukin kan zohtu a kan ngaitu ah zong ka lawm i atu ban Dr. Bawi he atu bantuk biahalnak caan ṭha zong ka hmuh ca ka lawm ve ti kha hmasa bik ah van chim ka duh i kei ka min hi Salai Chan Oi Thang ka si. Atu i Cun tlang au thong ah caan ka pe kho ve lo natein atu bantuk Dr. Bawi nih tlang an aupi lai tiah a ti caah ka han chikkhat te caan pek in ka van ummi a si. Kei cu biahal ding tampi kha ka ngei lem lo natein atu i kan Pu Thawng nih le kan Bawi nih a van hal cikmi khan ka van hrawm ngaingai i an biahal ning zong kha a tling ngaingai te. Pakhat te van hal chap ka duhmi te cu Dr. Bawi hi zaam fatim te uh, vairawng a ṭhut tik ahhin ka ruah ṭheo tawnmi cu Pu Bawi nih a ti bantuk khan behind kha herh ngai a ti lengmang mi te kha mah kha ka ruah pah mi pakhat te si. Cun credit pek ding hei ti bantuk pawl kha ka hei ruah pah ṭheo. Cun keimah nih van hal chap ka duhmi cu Tivai rong i tlang na au tikah hin zan fatin Eastern Time hei ti bantuk na tlang nan au tikah caan ahcun nai pahnih nai pali chung hna caan sau lakpi nan um ko. Nan ih caan khi van tuak tikah le nan van thawh caan van tuak tikah khin ih caan khi nan ngei maw? Rawl einak caan khi hna khi ta nan ngei hnga maw ti mah pumpak hin ka ruat ṭheo tawn. Kei nih biadang deuh te van hal ka duhmi cu zan ah hin ta vairawng vairawng na au lawng lawng si lo ni caan hin ta khi zei kan ti lai vairawng hna nih na mang ah khin ah mah nih cun tangka a thawh mah nih cun mah mah cu a thawh hei ti bantuk khin naa manh mi hna na um ma maw capo biatak bantuk te maw kin na biahal ning kha a thuk tuk cang ko caah mah ti tal kha ta van hal ve ning law nangmah nih na van kan hrawmh ve ning kal sawm ko Dr. Boy. Siseh chan chan cu varong kan thok ka a hram kan rak kan domhpi tu nan si le upatnak kan in philh hna lo mu le upatnak kan in pek hna hi vaurong tuan bia khi tial si lo na khi nan mah hrawng hrang ka van tial lo ka tha lo dia cun kan ni khi media tama pakhat ma kan si lo media kan thiam bak lo cun atu hi van chim lo tha lo mi cu nin chun bak kan vaurong an kan hek cu vaurong kan thlah kho lo le tu kha ka dang an mu le kha kha uh buainak harnak kan tong tu kha le zeidah kan zeidah kan lawh te le kan thei rih lo le ka nanmah The Chin Post siseh liang cung tlang siseh nangmah mu kha kha tak tein nan rak kan zuan hnawh mi kha kan philh bal lo i nan si khawh tawk in i miphun ram nih herhnak zawn ah mu herh ning khin sawmnak tete ah thazaang nan kan chuah peng nan fimnak nan thiamnak nan experience bangin nan cawlcangh pengnak kha kan philh lo upatnak kan pek hna ti zong kha van chim ka van duh ta ve. Situ na biahalnak kha vei a hmaan ko kha vei ka ton lengmang mah kha le vei kai mang kai mang phanh a tam tuk le kan mang kai mang mang kai mang kai mang phanh lengmang ko ralkap ralkap le bang cu keimah rim ral vai tam tuk ka do ve lo mu ka mang ahin a tei hna ka tlaih tawn le ka ka ram thang am baka khin ve kai nuam tuk ka mang hna khin ka tlaih ve cu thong hna khin ve bantuk hi ki ralram hna ka va um ve tawn le ni thang khi a ve ka mang ke cu ka mang va si ve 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 ni thong rang si cang a ke cu ka mang si kai thang kho than ka bantuk mangchia a manh taktak mi mu ka bantuk mangchia taktak a tong mi kha an va tampi an va tampi lai i ani cu a taktak an ton lai va si ko ti khi ka ruat tawn le nan ka hal lo nak hin vaurawng ah hin zeinih dah thazaang an pek cem hna ti khi nan ṭhut pengnak zeitin dah thazaang an pek cem hna timi khi an kan hal tawn le kha a van i pehtlai deuhmi si caah khan mu le atu ah Kan ka chungkhar kan fale zong khua kan mawhchiat ko. Ka fanu le hmai ma hin vau rong na ti nak khan na kan philh an ka ti caan hi a um ko. Ka fale ka fale zong an ka ti bak ko. Le a kan miphun hawi pe nan nih cu nanmah duh ding te thil kan hei tuah lo hrawnghrang khi si i minung le minung cu duh tlin taktak um lo le kan nih cu kan kan cu PDF CDF CDF CNA pawl mu kan an tuarmi khi khakha an tonmi khi mu anmah lakha pakhat hmanh pia khat hmanh lakha ei lo bakin an nikhat an tuarmi hman khi har tuk caw le rawlṭam si tihal si cucun khuasih khualum mu nilin cun chukcho kai an training an training a har ning atu vau kha sniper training tlang kan au cuahmah lio si mu nai zarh kha sniper training bang hna kha cu an khat an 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 training ni khat bawhbu bakin zingka ka zinglei nazi panga in zan tiang bawhbu bakin um peng bawhbu bakin rawl zong ei Ka pawl hna mu an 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 training te nak mu hi har te kan hei tuak tikah khan kan nih hika live te nai thut i nek ta na chim awk zong tlak tung lo ka re thei ti ti ngam ding zong si lo vuivai ngam ding zong si lo zeihmanh kan nih cu a chim ngam ding zong kan si lo ti khi kanmah keimah pumpak zong ka hmuh ning kan hawi kan team cheukhat pawl zong khi an an hmuh ning kha si ve ko i hi dothlennak cu atu lio kan dirhmun cu kam khat le ahcun thlarau lei biaknak lei hna khan cun kan i lawmhnak hi kan thazaang a si ti khi a si le lawmhnak thazaang ah hman si. Nan dothlennak hi cu kan pa Pu Lian Uk nih hika a rak chimmi lungfahnak hi thazaang si ti mu kan mino hna nih zeiruang dah thazaang an chuah lo ti khi question kan rak tuah bale mino kan mino hna hi an ton taktak lo caah an lungfak kho lo an lung a fah khawh lo caah hin mi do dothlennak bantuk ah hin an i pe kho lo kan lung a lungfak mi lawnglawng nih pei an cawl cu a ti le cu bia cu biahman dik ngaingai a si dothlennak ca hin cun lungfahnak lungfah awk theih hi a rak hau a lungfak lomi an cawl lo cu atu ke cu ta fung cem ka hmuh mi cu mi dah a cawl tiah cun lungfah awk a theimi hi an cawl ko a lungfak lomi kha zeitluk hnek zong khan an cawl tuk lem lo thazaang an chuah tuk lem lo le atu ah tangka tam a chuah thawh deuhmi zong hi a neih hlei a si bak lo a nei lo tete kan hmuh bak ko na neih chun tete hi an man thawh ko le cucaah cun atu ah khakha zan mang tiang kan i mang phanh ko kan i man phang taktak ko ka van thak ah khan kai nuam ngai tawn le mu tangka ta pipi an thawh lo ahcun kan i nuam tuk mate le va ro ahcun atu ah tangka nan mah zong na si ko lai ma cheukhat nih ruah lo pi i tangka tampi an van thawh khi ong ma li paoh bantuk kan ruah i kan i nuamh kan i lawmh caan cem cu si ko ti khi ka van chim khawh si seh kai lawm. Ka lam tuk Dr. Boy. Caan ka halmi nak leng in na van ka leh khawh ca ka lawm i a ka ngaitu an kan ngaitu zong nih nan i lunghmuih lai ti ka zumh i pakhat te van hal chap dih hnu ah cun kei ka ka biahalnak ka van dih ko selaw caan tam tuk ka lak sual lai caah. Atu bantukin kumpi kum hnih lengpi kan va kalmi chungah Vairawng nih nikhat te hmanh dinh loin zaam fatim te nan au khawhnak in nan aumi chungah hin nangmah nih tah atu bantuk mipi nih an thawhmi hna hin nangmah nih naa lunghmuih bikmi hei ti bantuk pawl le a hi pawl hi cu mipi nih kan tuah lo awk a si timi hna khi nangmah nih na hmuh ve ning kha kha van kan hrawmh ta law cun nangmah pumpak chungkhar ah hin ta hi vairawng na nan au lengmang tik nangmah pumpak chungkhar na cawlcangh ning te hi ta zeitindah nan cawlcangh ve ning si nikhat ah tin dah caan nan va hman ve ning si timi te kha van ka hrawmh ve law tu a ngaitu hna zong nih pumpak thil kan tuan tikah khin khi tampi ṭheo tu ka bia ka van lak ṭhan kan cu bawi nih van chim bantuk khan nupi le hna nih maw fale te hna nih maw chungkhar le hna nih maw hei ti bantuk pawl a um pah ṭheo caah na interview te pawl zong ka ngaih pah ṭheo na tein nangmah chungkhar kongkau he pehtlai in fiang deuh na cawlcanghnak kha ka kan theih lomi pah um ko mak kha na konglam te kha tawi tein na van kan phenh khawh ahcun ka lawm ko hnga. Si si chungkhar si hi cu keimah nih khin ka chim ve tawn le mu khuacaan ah khan cun kan hmuh ning zong khat cio lo le i dothlennak hna kha an an fian ve lo tikah khan zeiruang dah thil kan tuah ti khi chim fian ngai kan hau kan chim fian thiam hna lo khan cun an kan thei thiam lo le innchungkhar caah khan tampi khi rian kan tlolh caan zong thil tampi kha tu varong ah hin personal in kan tuah hnga ding thil tampi ka tlolh. Ko ka chim bantuk khan keimah pumpak bai siang ka kai cu amai zong mi zong ka ngol ba. Khi ka ngol zong ka ngol ngol zong ka ngol thai khawh men mu ko sau zong ahcun mu. Asinain pe ṭhan ning ko na kha zong kha ka ngol. Cun keimah rian zong tampi khi kan chih khaih mi a tampi. Cun kan kanmah zong ah khin kan i chimfian kan kan chimfian hna lo kan cun an kan theihthiam lo nak i zong khi a um ngai ve ko. Le asinain a a kan theihthiam mi tu nih hin cun thazaang kan pek peng. La cu a herh tuk cu teh cu i zuam ko. A kan ti a kan timi hi a kan theihthiam mi nak cun thazaang kan petu tu hi an tam deuh. Le khan nih khan hiti i a kan ṭhutter khawh pengnak zong khi a si i cucun kan ram nih kan miphun nih a bikin kan ralkap hna mipi ralkap hna nih an herh tuk ti kha tangka zakhat sawma zakhat te zong hi an nih hrangah a rak sunglawi tuk ti kha kan i fian caah khan kha kan i hnek khawh peng nak khi a si. I tangka hna thawh hna hlah selaw pehtlai kan ṭhu kho bal la hnga lo. Ya cun tangka an thawhmi kha hiti moral support ti kha cu a ṭhahnem ngai ko nain tangka thawhmi kha a ṭhahnem tuk ti kha an hrangah khan rilcat pehnak bantuk a va si ti kha kan i fian tikah khan zeizat an thawh poah khan kan i lawm i tam deuh an thawh poah khan kan i lawm tuk mate le atu i a khua khua hna i tangka hna an man thawh le bang ah khan cun ke vaurong zong ah khan ka rak ka chim tawn a khua khua bak i dollar a ting hna i nan thawh ahhin cun hi cu tuanbia ki zei kan ti vawlei a hmun chung mu an khua tuanbia ṭha ai cang la ti kha khi cu ka hmuh ning khi si le a cu bantuk cu bantuk cun cu bantuk chan lio ah cu bantuk caan lio ah cun kan khua nih cu bantuk lio ah cun cu bantuk thazaang rak chuah bal timi an khua tuanbia ṭha zong ai cang lai hi cu a pical taktak mi si ti khi cu ka hmuh ning khi si le khi khi thazaang ngai ngai khi si ko le si ṭanrual lungrual ṭanrual kha kan hau cem ko mah kha lungrual ṭanrual khawh nak hnga ding khan bia biachim zong thiam zong a hau biahmual nih zong kan chim zong a hau i vei tha cu a ba pah ko nak khan herh tuk cu te ti nih khan a kan hruai peng ko hi. Hello, a biadonghnak te van hal lung lungrual ṭanrual na ti mi te khan pakhat te van hal chap ka duh mi cu atu Vairawng ah atu zan zong ah nan nan mah nih tlawmpal te nan Facebook lei zong tlamtlin lo in na chin pho nan au. Cucu karlak ah nangmah na tlamtlin lo bu ko rah hi bantuk pawl in a ka dang ka dang na pum na van hi na sap ning le khat lei khat lei na ummi kongkau hi ta ya hiti hin Vairawng zong ah tuanvo tampi ngaih ko bu ah hi bantuk pawl hin zeitin kan ti lai na va khi pumpak in biaruahnak na hei ti bantuk atu bantuk in caan na pek khawh mi hi zei ruang dah bik a si atu na tu na chim bantuk in lungrual ṭanrual ti ruah ruahnak khan maw na kalpi mi si timi kha ka da kei ka donghnak sala ma cun Pu Thawng nang mani caan man la te ko lo ka lawm. Si ko keimah pumpak hmuhning khi ka chim mi si ko i kan team hmuhning zong si lo khin mu keimah pumpak hmuhning kha si ko le i lungrualnak timi hi hi thil pakhat khat khi kan ruat ṭi dih lai lungkhat taktak timi khi mu thil pakhat khat kha kan i hrawm dih lai ti khi tuchan lungrual ning si lo i America zong hi tuan tlawmpal te ka van chim cang kha America constitution an rak suai lio a rak har ning kha mah kha a rak har taktak kha si mah kha mu state kip nih kan ram pakhat bantuk khan ruahnak a rak nei cio cucun sal zuat duhmi le sal zuat duh lomi khi a duh ti lomi an rak an rak buainak te hna kha minung ah kan relh hna lai maw sal hna ti an rak buainak an rak an rak buainak kongkau te hna kha mu kha pawl lungrual a rak har khawh ning te hna kha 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 annih cu America cu atu ah hin zei dah lungrualnak hi a chuahpi cem ti ahcun unity in diversity timi hi tuchan lungrual ning cu si i mah le zawn cio i kan tuah hnga ding cio tuah hi lungrual si ko ti kha atu vawleicung pumpi nih lungrualnak ah khin a hman cemmi thazaang a si i America ah hin kan rak phan cio i kan miphun kan sining kan dirhmun kan sining cio kha a kan cohlan cio le mah kha mah kha kha lungrualnak thazaang a hman ko le kanmah zong hi atu ah kan ram zong lungrualnak kan ti tikah khin thil pakhat khat kha hi an kan i fun dih lai ti kha nak khan ti mah le zawn cio in mah le ti khawhmi cio rak tuah cio mah kha lungrualnak ah hin tu cun hman a si i atu i Kawlram minta min maw kuin maw min maw kuin bia te kha kan nu khan a rak chimmi kha na rak theih pah cio ṭheo lai. Atu i ral kan van doh tikah hin cheukhat cu ti anashin pawl dictatorship kan doh kan ti i a dotu lila lak ah hin dictatorship bantuk mu ti hawinak ṭhawn cem hawinak ṭhawng cem ti mi ka bantuk khi kalpi duhmi kan um i hi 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 a hmaan lo. Anashin kan doh kan ti anashin bantuk i kal kal ai tim mi hna kan um le tin cun dothlennak ca an thazaang a si lai lo ti khi a rak chim le atu kei nih cun atu bantuk in mu mah le zawn cio i thazaang an rak chuah khawh cio i an si khawh tawk cio thazaang an rak neih khawh cio nak hnga ding lam hi mu hi lungrualnak ahcun a ṭha cem. Anmah le an zawn cio khan an neih chun thazaang an cawl khawhnak cio ding lam khi America zong nih America this is America timi a phakpi khawhnak a hman cemmi policy a si. Kanmah zong nih atu i anashin a dohmi nih hin kha bantuk in a si khawh si ahcun mah le zawn cio khua pengtlang an rak ṭhawn cio khawhnak hnga ding le kha bantuk i dothlennak caah hin tei khawhnak hnga ding tiang kan phak khawhnak hnga ding thazaang funtom zia thiam kha kha i hmaithlak hna usih law ti kha keimah zong nih khin ka saduhthah ka si ve. Keimah zong kha bantuk ah khan cun ka nun hi kai siang ngai ve ko mu atu kan ke bak ka ti i kan ti khawh tawk te thazaang i pek cio kha a herh in ka hmuh timi kha ka van chim khawh mi siseh kai lawm. Siseh law nan biaruahmi ṭha ngai te nan cungah tampi kan i lawm. Puchan na question tete ṭha ngai vei ah zanmang ah tah vei na manh phel bal bal na timi bia cu vei ah mah vialte biahalnak chungah hin a vui khatnak ka theih sin a halmi ṭha tuk. Pu Bawi Pu Bawi na lehmi zong kha ka uar ngaimi thong hna vun tlak ral hna vun tuk kha vei ah ui khat te ka ton ve khawh ning vun i hlo ahcun vai zuat men si ko ei ti bantuk kha si. Vai ah vai khi zei ka ti lai na vun thiam ngai na beli dan zong kha ti kha vun chim ta ka duh. Hi update te kan vun tuah ta lai i ma ti sia cun update kan tuah hlan ah ka hin online i kan vai ah kan comment i a si lengmang mi pathum hna kha vai ah khoi Salai Sang Amos Biak Hmung le ho dan nan si tu kha cawn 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 ho da si cu Johnny Boy timi kha vun in hauh ta tuah hna ka duh. Vai ah comment ah sik lo in vai ah ca rak i kuau law tangka zeizat dan nan thawh cang timi kha rak i ti tuah tiah ka duh ngai te. Vai ah tangka vau rong si zong ah kanmah phei si zong ah tangka zat dan nan thawh cang timi tu kha rak i ti ulaw ma kha khan vai ah a rel nuam deuh so mau hnga te ka ti cun nan fai vai ah mah ti tu khan vun i hauh te ko kha vai vai biathanom kan hei chim pa hna bia. Matisia cun uh, ka hin khom vai ah vai kan vun kal ta lai i tuzan kha tuan deuh i kan chimmi ka hin uh, a vanzing kan timi ka zawn ah khan nan rak theih lai i masabike vai ah rak kan pek cangmi khoi fam a min zong cu ka vun philh cu Pu Bawi. Hau ti lo ah kha Fam pum fam pum an nu si bu. Far pum far pum. Ar pum ti an nu si ma kha kha a rak Kan pek. nu si lo kan nu si lo ka pi si kan nu kan nu a nu nau si. Eh sima sorry sorry ka pa chak chak kha. Ka ma chu chu si. Mah kha Salen in sinatin Hakha khua samin si ma kha Hakha CDF ca te a rak ka kuat a rak ka thawhter mi si. Ah si sa tha tuk tha tuk kan i lawm. Ma kha kha si tu kha ka min nan chim ca ti Pu Bawi nih tu kha vai ah nan i palh thip atu cu vai leiba nan ka cawh man tuk si ti tu kha zakhat a vun thawh ṭhan. Cu cu si a cungah tampi kan i lawm a vanzing collection kha si lai thil ton deuh kan chimmi khan kan i hrawm cang lai i an cungah tu zan ah ka hin an pi le amah nih vai ah amah Pu Bawi te nih an rak thawh ti kha vun chim ta kan duh zan bak tu zan ah anmah chungkhar nih khan an rak thawh ti kha vun chim ka duh. Cun ka hin pahnihnak ah ka hin Salai Bawi Dr. Bawi nih Hakha CDF ah ti amah nih caan hi tluk caan sunglawi a kan pek hlei ah zakhat a vun kan thawh avei ah a vun kan pek ve a cungah tampi kan i lawm i kan kut vun beng ta tuah hna usih zapin. Siseh nan cungah tampi kan i lawm i a kan zohtu vialte le kan ngaitu vialte nan cungah tampi lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Ka hin Pu Bawi nih a kan chimh cangmi bia ka hin Dr. Bawi nih a kan chimh cangmi kha si. Kanmah Rungtlang Au Thawng zong nih hin kum hnih kan kar hlang cang. Kanmah le kan si khawh cio in kan au hna tu cu kan i fun deuh lai. Ka hin vai ah kan thazaang pi kan tahrim kha kan vun chuah deuh lai. Herh si le tlang au pawl vialte hna zong he bia kan i ruah deuh hna lai. Cun vai ah vai zei kan ti lai khi media pawl zong he hmunkhat deuh te ah bia kan i ruah hna lai. Khi a ṭen le ṭek si loin kan hrimpi kha vun fun tuah usih law hmunkhat deuh te ah zeitindah hi kan ral ah hin kan i hmaithlak khawh deuh lai ti bantuk hna zong kha vai ah kanmah rungtlang zong i kan hnulei ah media deuh le hi ti vai pawl zong hi zeiti deuh in dah vai ah hmunkhat deuh kar kan hlan khawh nak ti bantuk hna zong kha kan rak i cei kan meeting ah tutan ah hi ti bantuk ruahnak ah hin tu zong i ka hin caan vai ah kan vun hal i cu chungah ka hin mah hrimhrim nih caan a vun kan pek i a cungah tampi lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hmailei zong ah hi bantuk tete in kan rak sawm pah hna lai media zong media nih a vaurawng cu an sinpi lo an tlamtling lo hei ti deng deng bantuk Hakha cu Hakha ca lawng an au hei ti deng deng bantuk Thlantlang Thlantlang ca ti bantuk kha vai amah le carei lo cio i vai rak au le rak khuan kha vai nan rak kan sual nan rak kan buh tawn mi kha si loin mun khat deuh ah kan tuan cio ko kan ti khawh cio ko ti kha kan hmuitinh bik te si. Mun khat te ah khan hrimpi kan chuah caan a cu cang kum hnih kar kan hlang cucaah cun ti kha tu ah kan saduh thah bik a si. Rak kan zohtu vialte hna zong hmailei ah media tete le hi bantuk i tlangau dang tete zong kan rak sawm pah hna lai i cuzan cun vun kan zoh lengmang u kan phei le kan vai ah kan vai te zong kha follow le like zong kha kan tuah peng u ti zong vun chim ta ka duh i cuti sia cun ka hin kan donghnak ah vai nih Pu Bawi nih thla kan campiak le thla kan campiak hlan te vai khat ah Pu Bawi biachim ding na ngaih mi um lai maw lunglawmhnak maw zei maw Pu Bawi ve kan sim lo ti Dr. Bawi sala thlacam kho mu Dr. Bawi sala. Ah si ya American hi freedom of speech ram ah kan um kan ti natin kan chimmi hi ṭuanvo a la ngammi kan si hi a rak biapi ngai ve. Cucu American an law pakhat si ve. Laimi nih hin freedom of speech timi hi misinterpretation kan i tuah tawn i zeiti paoh in chimphung ah kan ruah tawnmi hi ṭha rua lo te ka ruah. Hi ah hmuhning ruahning ti bantuk kha zalong tein comment nan kan pekmi kan i lawm, nan chimmi kan i lawm. Asinain hei pakhat le pakhat i volhpomhnak bia ti bantuk pawl kha cu nan kan chimpiak lo dingah zaangfah kan in nawl hna mu. Hmailei ah mah bantuk kha cu rak hmang hlah u tiah zaangfah kan in nawl ko hna. Nan ruahnak, nan hmuhning, cun kan chimmi nan lungtlin lomi kha ṭha tein idea reaction nan kan tuah khawh. Asinain personal attack ti bantuk i tuah kha cu thil ṭhalo si kha ṭha lomi si. Zaangfahnak tein hmailei cu i ralring hna seh law tiah kan president pawl nawl kan duh hna. Cucu sehlaw zan ah Rungtlang au thawng zong zarhkhat ah zan hnih te kan ṭhu i tha nan kan pek lengmang kan i lawm. Hmailei zong ah dothlennak dih hlan chung cu kal khawh kan i zuam lai. Like siseh, share siseh, cun phaisa in siseh, tha kan i pe lengmang hna lai, tha rak kan pe lengmang ti zong kha mipi zong sawm kan vun in duh ṭhan ko hna. Hlei in tuan deuh ah ka chim cang nain vun nolh ṭhan ko ning. Dr. Bawi zong zan caan ah hika hin kanmah sin te caan a kan hmanpi kan i lawm tuk hringhran ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Ka rianṭuan ṭi hawi ka hin le kan hlasa nan cungah kan i lawm ti te kha lawmhnak bia vun chim ta ka duh. Zan a kan zohmi mipi vialte nan cung zongah kan i lawm ti kha vun in chim kan duh. Pakhat le pakhat kan chim sualmi um si cun i ngaithiam hna sih. Kan i theihthiam lonak kha kan i theihthiamnak le kan i dawtnak kan i kom kan i hawikomhnak tu ah cang seh tiah kha kan pritat kha nawl kan duh hna mu. Ka lawm tuk mah bia si seh. Siseh law mati sia cun ka hin Salai Sang timi kha na min kan telh sual i sorry si mu vun kan na theithiam te law ti kha ka han vun chim tak kan duh i tuzan a kan zohtu vialte tu tiang ka han vai lo ten dongcat lo ten a kan zohtu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cuti sia cun ka hin kan donghnak ah Dr. Bawi nih thla kan campiak lai i tuzan kan caan hmannak cu kan donghter lai i ra laimi Friday le Sunday tu ah kan i tong ṭhan te lai. Si si Rungtla thawng nan team chung zong khan tampi ke ba puma song kai lawm mi miphun nih tu hin kan bochan hna thazaang na rak hne cio na rak hne cio ve ko lai mi ca khan mipi zong khan thazaang kan chuah piak cuahmah ko law kanmah kan peng kan tlang cio i teinak kan hmuh ahhin cun khakha rampi teinak kan ava va cang ding ka si ko i kan i tinhmi kha kan goal kha ai khat dih ko i teinak kan phak hlan cu cawl cio ko hna te kha van chim donghnak van chim ta zong ka van duh ve. Ci a chiah cun donghnak thla cam hna lai. Lianngan bik cu Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuzan zong Bawipa tu bantukin ramli phun nih herh bikmi dothlennak caah hi Rungtlang Authawng Rungtlang team hna hmang in miphun dothlennak caah thazaang peknak neihchiah chawva siseh hmurka thinlung ruahnak thinlung thazaang peknak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm i tuzan ah hika kan chim kan relmi siseh cu hlan in chimmi relmi vialte le thazaang chuahmi vialte zong hi alak siter loin kan dothlennak caah teinak hmual an can khawh nak hnga dingah nang nih hi pin ah hin a herh ning in zeizong te thil kotu kan Pathian nangmah nih kan pehzulh piak law i minung hna kut ah hin ram hna hin ra chiahmi si miphun hna hi ṭhanchoter ding hi nang nih minung hna sinah na rak kan chiahtakmi ṭuanvo le rian a si ti hi ho paoh nih kan i hmaithlak cio i ram ṭhangcho hna nih hin hi na kan khinhmi ṭuanvo tlam a tlinh cangmi hna nih an nih nang vialte hi a langhter i kan nih hawi hnu pi ai thaimi ram dothlennak zong a tei kho rih lomi a tuah kho rih lomi ram nih hin hi bantuk ram ṭhangcho cangmi hna dinhmun a sining i zohchih in zeidah kan tuah ve awk a si kan ṭuanvo zeidah a si ti zong hi kan kan theih ve cun kan miphun nih hin kan ram nih hin na sunparnak a langhter khotu a si khawh ve nakhnga dingah mah zawn cio in kan na kan thihmi rian cio kan ṭuan khawh nakhnga ding zongah ruahnak nei seh thinlung lei siseh phunphun in thazaang kan chuah khawh nakhnga dingah nang nih kan bawm rih ko sawh. Tuzan kan caan ka program hi vial si cang lai i hi pin kan nunnak kan caan cio hi rungtlang au thawng zong dothlennak kan tei hlan tiang pehzul tein mipi thinlung ah thazaang a pe khotu kan ralkap hna mipi ralkap hna thazaang a pe khotu dirhmun a sin a dir khawh peng nakhnga dingah an herhmi taksari thazaang thinlung le thazaang thlarau le thazaang he nang nih dirkam rih ko hna tiin hi kan nunnak kan caan vialte nangmah kut thiang kut cak chung cu apin Khrih Jesuh min thla ka cam ka pa kan Pathian. Amen. Amen. Ah salo kan i lawm tuk e mak tha di u lo. Hello kha sile kai lawm ki zong.